natu le mafutana o ema natu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tatoi fiavai. Usue e fuli mai lotua la upele otele tu na oe. Tamo sao songi. Mana tuai Usue e fuli mai lotua le polonga tale lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala balena le fano ua foli mai o Yahweh Faamausili awale tuana mai na mai ono isai Muyele tapena ina tufa mai wali ya tu mosa
atu. Aua le te pā, aua o te Faamausili oe, moni, o te whesoasoani atu. Moni, o te tāwhia oe, o iai, nea mutu. Tātou omani ko te tēne. Tātou sa au fia. O iai la wale tuku whātasani tātou. Whesoasoani mai, mui tātou, mui tu asawhani tātou. Tātou tātou. Le tua whāwawaru. Te whāko mai la whio le ora, pare mai kia mana. Oe o le āwewha, male o meka. A mata I a te oe leo, I fwoi mea umai o ule awa. Whamoe mua fwoi leo ta mata I umai leo I Tangata o e fwoi le ranorangi, Iei whamoe mua. E to fwoi atu I bana te malanga. Malanga leo na mātou tina, Malai o na mātou poto I riasu. Mātou whakatai ngā whiure I, ono nei tina, o mea rofa I tēne, o omata ua sa I whasoma, morona a imu I whanau, e maisi le ati tina me lau mātua. Whakatai ta māu I watu rono so I fua, o loo I longa, wana tau tua no oe ale lau karisi. Mo mātou iai fo I tono ni, o ta whakatai no ni o nā, o whai e o tātia, tino si o mātou tina I netini, Ia o ta pena ai, whamoe ta mawa e mahi. O mātou sa uni le I mōre, sa minga whare ai, mōre atu tino o mātou tina. Sa minga whare ai, mōre atu ai tō whai o mātou. E se mawhai I a mātou. Tere fui whaki ta uni whara le lawe I le ala, o mātou whamoe mahi. Mātou ai I atu ta mari e so mai o mātou whare ai, mātou whātau. Whāsau ma le muina o mātou o. Whātau muina I le manuia, fōfuanga. Fōi atu pēr I inga I atu. Whamāgaru mai I mātou le ni. Ta mata lawa e vai, male le atu. Me ungo o mātou sesea, e unu māgaru I toto kiriso o mātou. Ia lava, toala atuai ma mātou te tāu. Amen.
Faina o au Faayota tama video Lea sapu sa o teo ilo ufatu Ina ua o mafatia Vaayo ua tana oa Wa emo ese semea e fainata Che mana uya che oe yo au safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea lea tua au mai se tani Wa orang unai lo uloto o lo ufa noa noa Malo fatu o misia oe Sa mafai se awal lai fangano ai oe Ai le noa e ai sea Wo fai ngatai Wo ese uma Une manatu Ajumau Bea olo wata ilo fatu Che mana oia che oe Yo au safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea Lea tua au mai se tani Wa orang unai lo uloto O lo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Oh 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 misia oe Che mana oia che oe yo au safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea Lea tua au mai se tani Wa orang unai lo O lo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Oh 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 misia oe Walele ile vao mao atalo fae la upele ai uale loa
walosanga tano no fo fatasile neolanga aolene uavala awina oe eye ovalota ualeole umamoe busue fo ia tumaletangi mana tua ainga olo fatali uavala awina ne oele tupu ile langi ola upenina oela upeletasi Faamaoni faatinga ina pua ngase iyo o ileoti no foitunga mau o tatoti no e oli fetau ile langi olo o ielo tanu umoni Tumaletangi mana tua ainga olo fatali uavala awina ne oele tupu ile langi ola upenina oela upeletasi Tulima tayo lava ay ya Yesu lo tataw
Ia manatu le nā ua. Tau nuu mai male manuia le sā le tātou tina. Ai mua o nou. Whatalofa atu le swafa manu malo Yesu Keriso. E sisunga I whawhengainga mō lato whaletua. Wapea le mamalu I ainga ngalua. O tō paia mo tō mamalu la le toyo I aise tala. O le a matalia le tātou. Maftanga whale ainga ma le tātou tina I le nea fiafi. A uma o nā whailenga luenga le sunga le whawhenaina mana nā utau. Ia o nā tō watu le ainga wā tātou mori mau. Belo whaaro lava, whaftai, kai pasta mo lawa noa. Le tātou tāpua I atu I le atua. Ia lava lau fio le ali le tuo au. Wa tumu le langi male lalo langi I lo mamalu malo sili ese. A poto ai lo ainga I o ruma I le tau fiafi o lo sapi. A mona pero mātou whātau waa le ngau I whale ngā. Mātou o mai whātasi se o mātou wagawangaia. Se o mātou patipatia le soifua o lo mātou tina. O mātou mana kunatu I ona tāua ma ona o ngāia o a mai mo I mātou le mātou savalinga whaau au. Ngā lele ie whātau wa alawa I mātou. A whio maia e ala I lo o ngā mawha ia I ato ia ai I mātou. E whapa ia ma whaama mai na ai I mātou mō le neisani. E hei ulava mea umai le vi inga o lau whio. E ala ia Yesu. Amen. Le tātou bi atu le tua I pese ua sa nia te au whai pese.
wanoa le nei mo tātou mōri mau. Ia lo ta tia atu lava i le whaasolonga ia i le ainga. Ia malo faftai lau songa le tatai sauninga. Ia manatu le awa. Tatala baila vano awa tato muli bau fale ainga. E tasi le nei mea o te manitua li tina lea. E kau kangi roka hanga fa malilu makua la me kangi. Tato muli bau nei asu. Ia. O mai tato fia muli bau fia. I do ranga o le tatina, ma le tato maftanga ma le tatina. Iai, a wale kangi ma le umi o kako muni mau. Ia okei, ia whaangaso solo mai roa tato muni mau le. I le awa, ma le minga o tawat. Mua na o whatalo whātu le pa ia ma le malu o mwhai o nā whia mai le nei tūlao le aso tātou se molo mauina le tō sauninga o tina pele ia Toilalo Faamausili Vincent Lee. Whatalo whalo i atu sunga whawhiangainga mo lato whaltua o e whai tofi o le ekalesia whapele malu ese o le ekalesia o tātou potopoto le nei aso. Ai, o le awhai atu sina mo le maupupuu e winga i lo taimi mo lo tina. O au o le lona lua lea o le whanau a mama mpapa e to se fulu lua. E to se fulu valu mātou. Whanau lava papa i mama to se fulu lua. Ai ai fo la whanau lea ato al to se fulu valu. O lo ingoa o le mauna li asu. O te whaipoipo atu i a Albert, sa vai naia mai le la whango sa la ilua sa vai. O le au moli mau i le taimi, i le ututupua i le amatanga o le matou a inga whaapea le taimi o iei o mātua i sa vai. Ia i le la ngaluenga, whapea mai la ua. I lo tupua o a ole lona lua sa o tausia to tele o uso. Volo fo ia e matua ia o ia te tausia o uso la iti. Ia ma ua masi o uso lea sa whai mai i ia ula, Lenora, Fuiava, ma ua ia sa whiangai mai tausinga o mato uso la iti. Petai ua to tele mai mato a inga, o na whaasosolo atua lea, ua mamalanga atu whafo. Ai ua tu ua nena o tina, ma le tamao le ainga, ma na isi fo iuso o sosoani tau singo au la iti le tupuai. Petai, na ele vai taimi na o e o mātua whaingaluenga i Savai i le kampani lea molesi whata oloa, na uma molesi whaasolo atu ia e veni, o le tele la mato tausanga, mato olai o Savai. E toa wha uson whananau whangamalu Savai. Lo lala mai lalo i. Toa tele foi a ingo si o tamā e sauma watu Savai mato nofo ai. O cousins, o aunties, ia whapenai lava. Ia o ne vai taimi wa ma fai malanga i malo to lua o fai poipo fai lo a inga ma fai malanga ki sa mo i New Zealand ia o tu ai lava na la to e o mai lai taimi ne o mai lon soifua
ta o atu ua mai na o sa oile no malanga mai ai lea to tele mato o so mo tuangane mato o mai no o ta o atu ua mai ai la taimi nei ia a tonu e nisi o uso fia moni mau nisi mea o le mawhaina o tau tala atu ai ai o te mole atu whaatai tele mole avanoa aptai lava. Ia, talo falava o te le taia ia tō mamalo. Ai se o tōng whai atu. O e seta. O lo mua, whai ngoa ia o le. Tama o lo tina o e seta. Ai, e alu papa, e ta oto lo tina e whalmai. Ai alu papa alu whai la umua, le si o umua. O le si o umua, o lo reta. Te le lua po fe mea uso mai le nai mua. Ai o au ia whai ngoa o ia e seta o laifua ana o lea o la vailunga le high school o te leilo le ingoa e wala au mai o e whai a o ngā alo te no wha o te leilo na ingoa ia o au o le lona wha o lo uso matua o le tina o si o te hele o meki o si o sista ngā lona tolu o alanga mau. Ia, a si a mun mau pupu lea ia o e mama. O mama o sangata tau vivi ma le toa Faamausili. Nai sa vali fo ia na upu. O sa kangata tamai o ni tala nei e whaamatala atu ai e au ia winga o lo tina. E whaamahoni ai la o mole mau. Whai mai mama o ia. E ngata lawalana o ngā i le aonga whai au. Sa tam whai e alu le aonga pālangi po le aonga le tamasani ai. Ai musu alu le aonga. Ia alu loa tō mumu ilona grandfather. Wa o lo tina na ola mai lava na ia ai e ona grandparents. Ia o toi ina o le leanga i o whaingolo o lo tina. Ia tango lo tina, fasi ia le tina o ia le atali o lona uso o longa tuangane matua. Ma whai e awe toe tudia lo tama loa fine alu le aonga. Ia tango lo wha mau a mai le atoa o ngā a mama tongi le tonga tongo. Ile ia o ngā la mama. Matua i fua e aluana ia taai i le awaluma nu i oi malie. Ia taai ai nā mama. Ile alu se a o ngā e whewa i male awaluma. Ia o le whewa ingala nā mama e whewa i amanei. Tēne mātua matamaita e mātua le nu o malie. Nā la o olo e laso e whaiela tō ninga. Ia o e lola e mai lola le whaleo e veni. O leo mai ngala na e whaleo e veni. Nā sawa ai e ira sa inga lea i le la le le matutina. Se e lola ia lea. Se e lola sa inga lea. Ia. O le miana sa maasangi e malo tama no no whala ia lea malo tama o mai lo e papauta. Ia o mai nei papauta e to tolu ia tamaita e mātutua le ainga. O lo grandmother o lo ise. Ia ma oso e lua o lo ise. O so ma saru. Ia wa alu ne la lo tama le ngaluenga. A lo tina he alu tunu mo meo la ulu. Wa le lo tina kuka. Ia lai fiu lo mātua e whatatali maliti. A lai nofo mama le kuka. Ma tunu la ulu. E whaapea nei no mātua. Ia awa tau vela mai se me ai lo mātua. Ai lo tina ai le ai. O lai whatatali lo tina. Se tale lanch. Nga saule lo tamai a me la le mātua ma wha alo mātua nei. Wai le lo tina whai se kuka. Ia. E alu lava o ia ai o leo langa o lo tina. Malona ia tama
e ta o lona grandfather ia e alua ia tufi mai popo e maua le la tupe e o la mativa e whalo tina ia o le talanga na mea na whetau ia lau tamama ma lau tina o le watu e su mai i se tōninga nei nā la sawa e loa ia papa ia mama ia se e loa toi ina ia e whai ala tala lo mātua nei whapea e se ngi kamal valea vai kua kele o kengi au lele ia o ngai papauka a le halu a mai ngai kinki kele loa whai se kuka le loa whai se mea ai a lo tina o na o le tau vivi lo tina o le poto ia lo tina e kuka poto lo tina e suisui poto lo tina e nanu ele ia lo se a onga e poto e nanu ia a whai e lo tamaiti to as fulua mātou ma mātou wō e su i malawa e mama mātou o papa e mātou o fu ai e wha apea fu en telen mātou wō mau teo mai a mai e su malawa e nama e mama ia nā ofu a mai fu e la mātou half sisters e fu ina le e ta whao mai e su i mai mama e se lea ngā lofa mātou tina ia o le fina ngalo lava mama e telena fai mai a vai o au bita ale o lo lima tangata ia o te tang fasi tangata na ia upu e tele ala na fasi a e me se a o nei o nei le mo e lo tina e fasi a o upu e lo tina ia mama malielo fina ngalo pa fai e tele o se ia o te longa tele o se ia o mama tai o nga mo au I love you and I miss you. Miss you, lava lo fai mai. I love you too. Yeah, whaftai lava. Ona sai mai lo tatou ainga, be foi le malo tatou ekalesia. Ia talofa ma lo soifua mua moli la whaftai i tai on sauninga mo nei tai miu awanoa moa ia mua pea ona tōsi la fia lo nei tangata o a hana awa mua tele tōsi le o a foi o le longo lima le alwhanga o lo tina ia Mali e fo i pea le ia kulu makua o nga ila ma ua mafkanga mam o ka kelenga wao me o ke mangkua i mam wa alu lo o langa o musu ke alu le a o nga ia o ngofolo ma ua mam ai o lau whainga lu nga man au wa o nga ia o a ua whai au mawhi au kun mako aini ke fisasoangi se o ki ngā. Pangale mamu e le koe langona mai au. Le kaiminga e mālosi ai sa ka ke kā o ko oku am whai kāka laki. Whai mai a o i au mali e. I ngai au kua ngange ma. Lo wainga. O ke iyo e koe ala ulua au ke leilo poenga i kangaka e ke whai mai ai wa o ke leiloa. Ia a whapea lai, o whalonga ia mam. Ia o ngai o kausonga e wala au iai. Elia, Mose, o mai e pu e mai, ai le maua au. Whapea loa mam, e ke wawa ai, manngei a le mam. O ka ngaka i ngau fuai, ka ngaka ngai fula i ulongu. O e kele mea, o ke mangkua i se o ki ngā. Ia, mam, peka mafuka ia so umalosi whaiau whiau, au pangalea, o sau so ngā lo kiro makangi lo loko, o ngā ele mwhaingu so soangi moe, ia ai alo whatina.
Ta mangalo mai seu kama whalongka o hana. Ia o sa muli maulia whawhetai lava. Te. Sao ma Faamau ni muli mau. O tina foi le sa muli mau tonni. O kikia o mal kupulanga mali nga fusu mal. Mal tina le o tarafo. Ya ala fa wa peta to muli mau fa tai. Yes, yo aulo tue. E mamula kula pa petai mole manoa. O le matua. O matua. Ele ma lo si per roto e bye. E pai umena yo uso mata pe au. O papa. E pe ye katele. Kula pa kufa. O mele. Mole kwe pa petai. Ele kai o sanginga. Pa per e mamano lau. E kalesia. Eu pai pese nga makango ia a pele au pia wa pia mai ngias o li maule aso se makinga pele o le no wa ele malo si luka loko e pinga o mako e me le a o e se me lo ilo ka ma pau o le o ngo pa ku se ka ma le ainga punga mai se panga o se panga o ese sa sonia o le ni kaimi pe kali se pa ia e mal papele pa malule sanginga pa pe kai mo le nge pa ngo mo mako pa nga makinga pa ule saka mo li ma popo e langa le nga fa le kela upu ale ko ngia ka kala pe nga ai ora ka upu vai le pa pe kai ko apio mai pa pe kai mo le ngai kai mangwia ko aso Sanga e o matai maunga e o me lo sosoan. Mo mona o fatalo fa tuta i o sauninga fa peo so atau. Ai o au o yo kapeta li ngā lem o fa i poipo atu i le toia ina saina ngā lem le fa iu. O lo maiden name o li fai o siop tama. O a olo na ono o le whanau o mātua. Tusa o a ufo ilea e a whaile ta seni le toi ina malo matua. Se i o tau mwhai atu e oto atu se moli mau e winga fo i le māmaftanga ma siop tina. O te amata atu whaapea. No mawale tala mai isia ulawa tina pe amata o taltala noa. Whaapea lana saunoanga. Na whanau loa ul whale mai mtotua. E alu atu lolo tama i le pōna o whanau ai. O si o tama ia a tonu sila fia e nisi o le mamalu o loo. Papa au mai nā,
Po nisi fo ia sila fia na matou ainga. E toa tasi lawa ia e whainga luenga si o matou ainga. Tau mwhai na matou ainga le matitiva. Pe la o le fianga si matama. E manawa sau le fale e au mai le matou mea ai. E le ma whai na alu papa e ta whao e le au mai se mea ai au a matou si matina. O le kalapu alo tamai fia te le o le RSA. Ai pita i ane o le pōna o whanau wai ua ola se o tina ia tea. Nā lu atu papa ma le o nā il whale mai. Nā lu atu a se o tama, susu e atu le whaituto a fesili lo le tein fō mai. O le ale pepe, whapea me le tala le teine, o le teine. Na kiki e lo tama le whaituto a malepe. Mafua anga o le fia lo tama. O te le lope e sea, a le tala na whaamatala se o matina, sa look forward lava papa o se tama le pepe. Ai peta i ane, o le ua ono teini se so, fia maua so nā tali. Ia, o na ngataile ia lewa aenga. Ai, o te whaapipi i fo i le moli maua se tasi o usolo na lua, i le taimi na matou malanga i savai, i le ngaluenga o mātua. Sa whapea le tala. O au na ave savai o pepe, o au le pepe o mātua na matou malanga i savai. O lea sa matou feola i lo i savai i whanga malo, le nuu leo whanga malo. O ka se nuu na ama naia. O te taua e au, paradise. O na ea, a o tō maa natu, i taimi o lo o langa mai lo lai titi. Se i o mai nei taimi. E pito sili lava o na fia aso na o no foi savai. Na i loa so umalo o langan fōa i mei lea li i o te o lai. O na le nawa i taimi. Na le ta whao lava ma le aila ta me whai. Ai whai uma e tangata whai ngā luenga. Ia whi auma mea uma. Ia. O na utoio o mai lela o muli mau. O sia mato tina. E sa o lava muli mau anisi o mato uso. O se tina e. O te lei lopo o a upo e whamatala ai. O le pēnina. E sau wā. O ka se tinaina a sau wā la o tala moni a autou. Sa whapea mātou. La e me te sau wā ai e te le whima na o i lau whānau. Ai pētai ane. O ta mālama lama. E le ai. Nau lava mama ia mātou. Feola i fo. Ia matou loa o na ola. Ma matou loa o na whaini o matou a inga. O na o matou e toa tele i teine. A tuli o e mama e tau se tanga a mea se i tulou. A whapeta te aru le okta tū le laina o le waia tau tanga a mea. E tilo mai loa se o tina o le ofuai o le ia lava o le oftino o le mitiafo o le whapea nāno te tau lunga le waia. E ta te i lau alwala au mai, sau se au tama, sau fuela i se au tama. Io na tata mo e atu le whapea taita, po le a se mea o mana au ai. A whaila vai tango tu mama o le sasaka a mea, po se maa, se i tūlou. E tongi e lava taita pe tā taita. Ai sea, e sau no mai na ia. E tele lo fa ngalo ma fofau. Ai al tau tanga mea, tau fatasi ia la lava tau fatasi o fuai, fa pena na fai. Ai le olo alu atu fa pena tau. O so lava ya o le au leanga o me fai. O memory si o matotina este fa ngalo ngata. E po le asone o fa malau memory so si o matotina. O se tangata este le alofa ya matou. E tinga lava ona fai fo ini fai a mion matama. E o ono a ia ma ono sai. E le tai ona alu ai tia i mātou whānau. E tai ane. Mama. Le tai uma. Na tutongi matou ai tala.
Our family is not going to be the same anymore. Te leo taimi. O te whealua i o te nofo sa moa ma ualu i asise o whanau. E nei o o malanga mai i tau sangan te nei lo nas whanau i aukto. O wa aise o tina ua mai. Sa le fia se o whanau ona sa e la te whamoe moenga. O te alu atu mo te whai kilisi masi. O wili lau whanau whamoe mo le cancel lau trip. Ona o wa aiwa mai se o tina. O le ala le ua umi pau leo sa o whainga malanga wa ulo ua umi na unofo i sa moa. Awa ana whaapea o te alu. Te le i o le regret o lau. Mawhauwhau o te alu a whalonga mai o tupu se mea mama. E wila wei lea o te whato e se atu ia o e mama. A whai e ni se wa ma se o whanau e lo whamangalo mātou. Ia Paulo se upo ma whai ona o tau tala tuel ne taimi ona o tatou taimi e manu tatou taimi ma lo whalo lava tai. Ia, mua lava le whaftai I le awanoa, le tai o. Ia ma le awhia o awhia. O au o lo ingoa o Helen. Au le sifoi o ingoa Eleni. E sa o whanau mai o whaingoa o ia Helen. O au numela fitu, o au le pepe sa whanau I whanga malo. O le mafua anga o Eleni. Ona e iaile o le matua e mga oe e luka afta au. Ai mawa kwestang suka postang sikaleki. Ia e mga o foi la fa ingoa o ia so o lo ingoa nga e leni. Ai o le winga o la o lo tu watu tu lo. Se fa ya singa o kala pu foi se o kinga. O ke ngo foi au ele stainga. O lin slam sem tai kolpengi. Ai o la utala. E le vai taimi sa no foi se matou tina Iama o masi o tōlua. O walu la stu el ngā luenga afi. Ina ia mawhai o ngā hando e lo tōlua lo tina. Si matou tina. Ai o walu whai ngā luenga lela o mai lau whanga we help. Ile makinga. Ai ua amata foi ona yeile mai fani foi le ka kamaku pe a manga o ai faile mea e pol savali I fa fomale fale polea. E fai la vai se o matou tina. Ia e fa mai se o tōlua yeile si afi. La kuale lo matua kiki kama pa fo ile o fai koa. Ai alu I fa fo I o ia e fefe foi la ia se o tina. Folo kua fa mai mama ka o le fale. Ai fa mai wala lau mai foi la lo makua ka kiel nga kaimi. Ka ngu aklo I fale o isi fo ia ma ia o ile Mako Street Henderson, New Zealand. Fa mai lo makua. I ka maloloa la ingu pia I lumai o. This man no good. He locked me in a house. Pai mai la se o ko lua o mai ka maloloa po le ale a. Ai fe koe foi langa kali. O lo ki ngai mai. Ko le pe ai ka usavali. A lo ke folo o ke fefe ke wala vea a. Ia e ke le ame fa pe nga I lo ki nga. O a o fo ingu me la fiku o a o esel fia makinga e fasia. Langa e o a o ke fefeu o ke malo o ke ngukuoso mea uma. Ia e fia lo ki nga fasia. E ki nga ankinga a o lo fali o ke kua ia lo ki nga ia fasia. Ia se o ki nga ai. Ke le awa onga o lo o langa I lo sawa malau fa kongu. Memo mua o ke le fasia la fanga ulanga o ke longa ki nga. Ale me longa lua. Ke le awa onga ma mea e kakaunga o whaia I lo o langa.
e ala mai i le o inga a se maku tina lea. Mama, I love you. Ia whaamangalo whaikaika. Ai wakakawanga e whaamangalo au kele kele au whasi a kia. O kia lo whakele lava ia oe. Whaktai. Whaptai ma le awanoa. Whaptai le whapea ngainga ma whatua me sen pohalo ma malo le awhia. Ia oa au lono walu. O te matua I tama uma. Te o lua, fulu tene lua tama. Whai atu lau tala. I le meanga na o whana wai o whanga malo fo isa wai. Ioi. Ai o tele mantua le tele langa taulai titi. Ai la whai lau tala le tausanga afe. Iwa salau iwa luana o walua whaalua I lau malanga I Amerika. Mai New Zealand. Sau latu loa. O nofo wha mai lau lau so retanga o walua I Boston sa iai. O te ngofo I LA. E lau ankola iai le tuangane la leo se o tina whata o mitai ngai Amerika ka awo le ngai Amerika wala ko sa kuwila I mawakwa ia ai o tele masani le iai sa o tūlai ngai LA o lo no whailo ina for like maybe 4 days harwele o malanga a no whailo ina I lau ankola matala lo anko ia me ngai sava ia no foi a mato sava ia matua so ngane lo tina olong nai noa o aso balu ese palifit Faamausili pe mai la lo anko o te rei loa ia me fa matala lo anko nga pe mai lo anko a aso no foi na fia tele basa ile fale o loa mato ia ngai koki ngai panga malo ia male faleti fanga so fia el telo me ail mato ainga o kampea il mesano foi malie ile no lo tina pe mela anko a tuli nei el fale o lo fia tele alua la tulo tangola le vechisale ye coupe po le ale songa ofking o lima umi e fa kumu mai mo me o siliva nge o coupe ia nga fo lola ye lunga ai la ke mi la so fa penga ko fai langa mel nga halu lola I bala lo mama ai ia salu mele te ko le fale mai la salu ai ko ulu aku kupe wa lawa mo bol ngei la kupe ngei awa kele ia wa salu fa ko lo makua salu mai song sa ka milo la salu mai lalo salunga la nga ko ulu mai lo kupe fa ko mama o fe mai ai o kupe ia wale kali lo angkor wa fefe o pa wala me lai lo mai le Westchester fa lo pe mai o ala le e short ngai pe fa ele balance le kupe ale fasi ai sa fa ngawa we mai tang lo fasi lo nga brother ngai e ma na va mai sa tama o le tang ia angkor ngai yo ile fasinga le mama fe siri lo tama o la me tang ele tama le ai fa mai so tina ele se mea ele o tangi o musunga so tina I fasia lo tamasio nga tuangani ia o le tala na o lo tina e loto alofa po le ala e mana o fo ia sili lava ia mea umai I fai le lei mea ta o le lei ia ma tau nei e loto alofa toianga le lei so stangata o te mori maua tu lawa ia mama ona I'm so sorry mama ma le fang walu o te le tau pa ai o ia e mai sa makoi 5 states away le graduation sa tamalea pau mai le state university I mea makoi ai ka o kuloa ko pelo mami o fa dia salo ka o
I'm so sorry, Mama. I didn't. Ele ingkai me kau singai oi. Famangala maya. Pasai lava. Malo whaftai mole mau matango fia le tina. Papea po ile tua fine le sa umatu nei. Ia na ua tau tantanga i mai le tato a inga papea po ile au fia. Io lau sainga mau io ia lau vaenga ia. Oli kupiko sainga ngā koinga. Manlo matua. Ia e manatu ono le ina ia tato vale vale alofa. Fato atanu mai. Ia le foi le se iwa vai ai foi. Ia na toe a mate foi le tato muli mau. Ai talo atu le sunga le fai pese pe mata sina tato pese la titi se tasi ia se toi se a mai vale vale lofa ngai tangata ia ia ka ko pokala me fa pe ngai fai ka ko ilo wava mo fa lo lava ia mo ko ma ka lo ko mo mau fa mo mole Ya,
ia le tua nei a fiafi matangofie tatou mafuta ona o le aso fiafia o le tina lea. O tatou mamalama malau sila fia e le tatou o ni tangata o mau le nei lang. Ia e o te whaatalo whaatu i le susunga i le whawhengai ngai taitai o sauninga. Au whenga ruang mamalu le tua e mai se fo i le pa ia i le kalesia i ona. Tūlanga e whaalupe ina. Whaatalo whafo i le mamalu mali pa ia o ewa. Ma whai o na autowa a mai le nei a fiafi. A wale mo le mawina o le aso o le a fionga i a fuatino. Mai se fo i le whanau pele ia masio mātou a inga. Ia o au o lo uingoa o Marina. O au le tamaltu o fine o le sātou siali i le fionga fuatino. Ma o tūla i fo i e whaisina moli mau pupu o na ua vela fo i le whala. Pei lava ona tau whaafafonga fo i le tele o moli mau a alo fuatino. Whapela o sa o whaamatalanga. E to tele e tau sini o ai to tasi ai manu malo. Ia o le winga lau whaamatalanga pe antou whaafonga. I talaanga fo i o le tamai pe i ona tau whaafonga ia i le la mafutanga mai le tina. Ia mai o te loe mua ia le tupo Solomona. Pito atulo iai fasila. A o tu samal se fulo tau sanga i se matou ainga. O ina le taimi mua sa o vai ai i le tina au le leila, tina la le leile o Toilalo. Sa fai fe au ia si o na uso alon to lue lot po wesi sa fai ngata i le kalesia le fafsanga i mali. Loto fai to pauta. Ia ma o inala sa whawola ma le uso la ititi o se utina. Ia e masani la na watu le matou a inga e ta whawhao ai. Ia atonu o ina i lo utal tonunga. Ia na mua ai i le tauleva aia a whasila Vincent i hato i lalo. Na lua ai leo se vaitau. Pia na tau whaafonga, ia e leo se tamawhai ngofie. E le tasi aso, ia wa oso pāfo i lo toa pauta. Maua loa e salamasina, a velo i teilo ofisa o leo. O le mentupu, fai whamasinonga. A le no nofo ma le teine lea, pauta lea na oso pā iai. E whai pui. O na malie loa leo, o fasila e. O la fai po ma o le teine. Uma na fai le tu singa, fai uma mea uma. Ua out invitational fai ponga. Ana vai tau, te ia uma tua sa fai tau o loi palauli. I vai to o muli, ua tutu watu. Ko so la to ma Toilalo. A lea toe vai aso fai ponga. O le mentu. Na watu leo e au mai na ave fa pui ona o leo wa ia sa fa to ese ia im fa la le se uti nam fa yatu e mali lia ia leo e o mai ale la sa we au mai e fail fa ponga e o al fa ponga ia fa pe na ona sa tupu ia na o la valo matu ai nga fa tau nu fa ponga i fasto tai ona ele ito tele na ona o yesi polenga ona o tūlanga o le mele ana fai mua ele tama fai poipo. Umai fai poipo ngai leao. O ele po. Ia e ala el teine fai poipo le tae au le il tama fai poipo walu. Sa wa na taimi alu ya Toilalo i malie. Na no fai ale o winga na pe ona uta wa to tele to sinio ai to tasi e manu malo pe o se nganga ia fo nei tina
tau whaafonga se tinai e loto maua lalo o se tinai. Te le se awa onga sa ia whaia. Wa ele I whaingo fiela na savalinga I lo la ua lava wā. Ai peita iani. Sa ona sai. O lea ua ia sele ia manuia. Manuia al whanau. Tiute mga luenga o nisi fo I al whanau. Whao ngā ina I le ngā luenga le atua. Wa le lei uma ata mamai le whanau. Tele fo I mei o latou lima. Ia sele ele tina. Po le uso, po le afionga ia fuatino manuia al whanau. Ona o lona ona sai. Ia pei o se moli mau pupu lea. Le soafa Yesu. Amen. God is good all the time. Ele lele atua I taimi uma. Ia, whamalo whaftai, nā ua whafonga lea whia ma le a inga poto, a mai se fo I o le whanau, whamau vau. Ele moni mau a le tina ia marina. Ai, awa e na whailoa atu fo I lo nei tangata. O au. O teno fotane le au li. Ioe. O le tama o le au li o teno fo ai. Ia. Ai le ma fai no nofo. Te tau ano usau e. E fai sa utala po tina. Moni maula I titia e moni maua le tina lea. Ia Toilalo. I le mato mafutanga. Oka te mata o tia le sili ese o le atua. I le le tina. Loto alofa. Loto maulalo. So o se mea I to tono le aina. Le leila na tautua. Ma lia ato o tua le ainga poto I le tina lea. Mato mafutanga. O se mafutanga mafana ma loma tua. O a o foi la ma loto o lua. Na matau sia uma. Ia tamaiti nei. I oi savai. Ina ua li taia mai le toi ina mai la na ngā luenga I le malo. Ia na o mai loa lea tā pena. O le a o I savai e whai ngā luenga I le whale o loa e veni. Uma le e veni so o ai lo la ia man. Ma le whale o loa. I ngā whanga malo. O ngā lea whale o loa. Ngā lea ka ika. O le whale o loa. O mo lesi. O ina le whale o loa muli ana na iai. Mātou whaatasi ai ma le tamā, ma le tina, ma le whanau uma. Ina uai uma I la ngā ruenga ua uma mai fo I la ngā ruenga ua mai o le amalo lo ua matutua. Ua le la vai la ua whai ngā ruenga ua matutua. Ia, toi tā pena mai loa I nei e o mai e toi whaamautu le ainga ma. Whai mea uma le ainga. Ia o ina na matou o mai lo I nei. Ia nofo loa tangata ia lo na ainga ma tina alu na ainga. Na la na matou vala ai loa ma lo matua lea. Na ua alu matou mafutanga. Alu New Zealand sau. Alu New Zealand sau. A te tau savali a I tua e pe a maua lo wavano e lo na fale. O te ale va ai po a mai. Ia po o saunga le mu foi. A o steno e seta ana sa ia e va ia lo matua. Ia te la tua la e okay ia lo matua. A tala no mai e se le o lan tau no. Uma matua lo matua. A tala no mai oka. Ma ka kia le ma tau tia le o le tau tala lo matua. Ai se a ma futa le atua. Ia wa ala tala le la a wa watu lo fa mai ko anga ka kalo fa pe o e lo mai lo ke ka kalo ma ko fali ia o lo ma ku foi e anga mali e anga kala e fai ia pe o le mea na la ino stau o te moni mau pe tasi a lua upu a la o moni mau si o tina wa alu ia a le o faila o moni mau. Ia pe le mori mau pu le na fa tai fo le fa nau le lato tau singa ia Toilalo le wai u lato nga nga fa tai ia vi ia le li
ia te o tō warolofa whamaoni ia Toilalo. Ia la walu Toilalo ma le loto malia ia o tō. Ia whamanuia foi Toilalo ia o tō. Umana whamanuia le tina ia o tō. Ia paule nao sina mori maula i titi. O le la wala awa tu la whanau e o mai ia foi. E usul mātou pese. Ia ai se tō tanga iai. Famal mole ole auli ole o mai umale auli o mai lunga famal o ia le auli e rope se o mai si memul mulialia ole fata o loa i save ia lalo ma sa fenga lo ngai roni na mai ia le ma muli mai ia le usole pepero ole pepero io e fo ngar o ia o mai umale auli e rope se le laus Vamos mole lava. Malolo sa i tatou mautanga i mea fiafi. Ia, ta ilo fo i le i fofonga matango fia le au fai pese le al tatou e kalesia. Ia, se i kou wha fofonga mai fo i la i le leo le leio le ainga sa ali. Sa uni tatou pese. Sa
Malo whaftai. Sa le se manatu e tale nia whapea le inga sa li ari. Ia e malo whaftai wa wawai foi wa vela foi le fala malo le unsai. Sunga i whawhengainga whape foi le mamalu le kalisia. Ia whapele pai lasi o le tato ainga. Ai ono sai mai pea. O lea lava e wha solo aku kako mon mau. O lea nga wha mo kwa lau whaenga makua e wha pu mo lo sau lo kako. Ia la kuwaku le vongo ya anko chou. E wha isina antala pupu i le maftanga maltina ia Toilalo. I le ava mal wha alo whaftai. Ia, moa whatalo whāturu. Sunga le taitai. Pe whele malo le kare sia nei. Ainga na lua. Ainga potspoto. Ainga na lua. Pe whele malo malpa ia le. Le au fia. E whaisina o tala popo i le. Ia anti Toilalo. O ai mua o te whai loa turo ni tangata o Joe Polesi, Jacob Lee, sa mato wola mai aso laiti te mantua i papauta. O te loa leia inisio alo pe na mon mau atu, ia Hana, o Toe, o Helen, o Auntie Marina Hoi, sa e lana whale i ngā tai pauta. Ia sa pelata e amato whale ngā tai pauta i aso ana mua. Au le titi masalo po se mea po le mantuanga, pe se mea le vai le balu i le fitu tausanga, pe a se mea pe nā e le a matele i move i le tava i bawala i wairima i na o mai a whale a lutama. Sa mato me ilo e mato no foi o te masan foi sa pena mo mau nisio alom fa na o nei fefi o temi le sai sa mu vai sa vai ia ango fasila Vincent mato ma tina Toilalo sa ilo e temi te mantuo le titi sa mato i tai bawala sa mato no foi ma ula ma mona sa termina o whainga longa ia ulai ia molesi i melo e nel plaza nuki wha sa e whale molesi te le a supermarket sa ina sa lua e tu whine a ula a mona sa o ngā vei termina o ngalo ia o le mantuela a ngo sa ai o te masani lei i au cousins a misfoilo uncle ma lo auntie o Toilalo, whai langi ua ilwala upa ia le atua. O se tina e anga malu, loto alofa, mai Faamaulalo lava lona ia o langa au auna. Uwai les whawaile len tea nei, sa uo o i tua il maota o le ainga, Toilalo o na alo, se tulou. Sa uloi le whamanuanga le atua i nei ainga. Wani ni winga men tamwhainga mai o anko ma anti i le tamwhainga mai o la halo ia vai tau, peon tau, whao longo tue. O leo whamanu lesi tasi le nei ainga i sa mo whamanuinga e le atua. Se tulau le matanga o fia le maota Toilalo ma nei o nalo. Mai maupeana whapeon soi fua mai a ango. Ia whasila lon so whamatai. Whasila Hasi Vincent, Jacob Lee. Te mantua leito ina ia sola o le titi ai tue le ilopa se tala. Ai via le le deserve. Whalom whanau, matou grandchildren, you should be proud that you deserve it because you have struggled and fight for your survival. So you deserve it from so VLD. Pa fo I inga le tua ita so tamao lang tu samanon na famanianga. E o fo ilo ni tangata. I deserve because I pray and follow the whaotanga pēono
ona ye nei vai tau le pose male o tau silafia le whaalatanga le ma whaina pero le atua. E mautinoa e moni whaamaoni le alofa le tato sisi le ia i tato umalawa tato tasi. Nei taimi bi ia le ri whaafitai i along whanau le tō ono sai ma tō angane lei mo stai i tina ua whai langi fōlanga. Ale o ti serva o tō. O le manuia lea ma whai e le atua mo o tō whaafitai lava mo le avanoa. Soifua. Ia, e mua ona whaatalofa atu I le sunga le whaawhenga inga taulangi, whaapea I tupa ese o le male malu o le ekalesia. Ia, ale ngata I lea o le o ainga na lua. Ia, whaapea wō mai maasane, talofa lava. O lo ingoa o Maria, Gladys, Cooper, Lee, David. O le ingoa Maria na whaingoa ia o lo tina. By the way, ma tina le ia Toilalo, e le o sa birth mother o le tina whai whaatasi. Ai ia lo tina na whanau mai ia. Ia. So Maria na whaingoa o lo tina. O le ingoa Gladys, o le ingoa na whaingoa ia o lo tama. Sa tupu ai la au te le loa pole ale winga na la ia na whaingoa o Gladys. Sa Faamausili la isi o uso matutua I o Ramona. Fatu o la mena whaingoa ia o Gladys e papa. Whamai, oh, because he was glad to have you. Oh, thank you. Well, obviously, Gladys. So, yeah. O on tausia o grandparents, o la o on whaiwhi au mai mārua, au fo ino whanau I mārua. I lo tupu ai. E alatua dad au mai mārua, I asto nai malava. E alatua lana taxi uli, o ka le tumo le taxi I o uso mautangane, I lan whanau. Ia, na watule o walo te whao I mama Toilalo, ma le to'atele ona I o uso o siblings. E le misi se aso to'a nai, e alatua altua ina au mai au. Hapea, ese le loto alofa tele o tinale a Toilalo ia. Hapea au anei pe ita ia, au pe ingi au pe fasi au. Ai le ai, te alatu mo ofu ta alo, both t-shirt and shorts, au te sauma nei o se ofu na sui el tinale a Toilalo te toi fo I mārua wa au le leia ma nei o lo ofu. Ia, no whanau lea o mawhawhau. Nei wa o matua, ai le whai tua lua. Po le ale ala wala ina ala tu papai a mai au yasto na I umalava. Ia, whaalonga ale mo mawhawhau. Hapea, o le alofa tele o loktamaya te au. So I'm really grateful that my dad really loves me because o lana ngaluenga le na whai asto na I uma. O le mana o e whaafealo whani ia au mana iau siblings o uso mo tuangane. Ia, o te le loa po le e asana tala na whai a mama Toilalo. But anyway, o a otu sa o lona 5 o uso. Pe o le uso le iahana, matitupulanga le lava mahana. I think o te matua I masina asas, ia te matua pen masina e tolu. Papea, na ia, au le hana. Na I whainga alto e ina. Le si mea maali. Sau leo lo tina I nei New Zealand.
o le tu tau tonu atua, mea mo in tu na tupu. Sa ole lo tinai nei New Zealand, ma lo le iloa, o toi mai, e lo brother, a vai o le pai o mata pe o mata falling o dead, singer. Ia, ale mea foi mali ai, e le si brother tu sol tama Toilalo. Brother, a tatou ria. E tupulanga le leia ma lo brother ingo ia John. Papel, o to ina le faisina ura vale ya. Ya o na asu le to le titu te le loa po ana me ai pe te matua o mafau tu si la lo tau sa papel. Oh. But anyway, the most important thing was a love for Dad ya. Yeah. Le wo matua o papel la me wala ina faimo. Sau ai le misisi weekend ma vatua o matema futa mana ya usto mo tuangani. So I go back a little brother Lea. No, there's full to look to sanga, Tangalolia, La Familia to Johnny, no brother in where Johnny Tangolio dead to Ilan Tanga, Alatulio Mamma to Ilalo, Faitanga, me I pa o Eliata. Tell my yellow matua, Malia and Aso. Yeah. Mai le malia na ma misa le ngai pa o ele ata o tamai kiki le pepe sainga te uma o ia fa ku po la le aka a fa mai to ina se to mea fo ele ngi mea serious le malia a la tala la tina le ato lalo o le loto lofa a ia ele ngalo ia tia o luna lofa te tia o le titi. Ia every now and again, bet so samo te alu lava asi. Alai mana tua lava ia, lo ingoa, ia, pa o mai lo tina, o mai Johnny, ia tati whawhetai lava i te alofa te lo le netinga to Toilalo, e le tau te ngalo ia. A so se tai mea tau e tausi, o iwa ai. E taonga amona mona mai se, like a jewelry, po so na ofu po la lava se mea watulan whana, o tango la mona mai a mai for a gift. O lea, o ewa ai la, Toilalo and Dad, thank you for the work that you've done, putting us together with my siblings and brothers, o mato maua ele whal whani. Ese le maa whana malmaa, nei a tero mato mawhatanga, manei o uso, manei o tuangane. Ia, ona wa vela fala wa lava I ilia te mai muli mau, ai manuia lava le tatu tai au. Ia, bati mai muli mau matango fie, ale tina. Leo tūlanga foi wo, tūlai atua ile nei tūla. Ono leo wo mani tua ile muli mau lea. Sa maa tata nua foi mali tina. I vai tai mi o motola I ngoro o langa I ngo wola ngi pauka o fanga I ko kua I o sa wola I pauka ka va vaela o lo makua mar ko inga o le a finalon tonu o to ina lo tina ya ke o va vai se ya ma o ma le sia vanga ia o fana fai ma ko mar fanga ko inga e lo domingo o vai ya ma kingo ko inga ia ma fela o foi ui chuchino to ina voile ala o longi o ile e foi ai ku kingo ko inga ne fangi ma ko fela wa ia e malo faftai ai o so atu le nei tu la o no le o le mama ftanga malchina e le o lo mo ni maule o to te polo le la ko ka ko mo ni mag o no o man tu le tala le voltina le po anti ya maria fa mai ne mai langa le ko inga soli esele ia fa mai lo lang kala fa mai vai o ki popoli o lo o mango o foi le me fa va uma ko de ria afe iva salau falu sul malua na maliwasi si matutama ya fasila check up Vincent Lee ya e malo le fa malosi ya te langona foi o vela le fala ya e fa ngal sul me pele tu mon mau o le upu ua tonu I lo ulo toe o le o moni ele ngalo
Ia. E mua ona o whaatulo watu. Le pa ia le malu. Le au whainga luenga le atua le sunga le taitai. Le pa ia ma le malu le whaata whaal mauta I tupu matamali. Pa le upolo tofinga le malu a inga ngalua. Ua whaatasi mai nei taimi. O te whaftai atu foi. I le whanau. A Toilalo ma Faamausili. Mo le hawanoa. Mo mātou. O lea o te titilo atu. I sio ainga a laa. Tau mawhai e whaapupu le moni mau. Ona ua vela le whala. E whai foi o lea. Ai manatu atu foi. Ai o te whaatulau watu. I le pa ia. O le whata whale mauta. Whaftai lau sunga le taitai mo le hawanoa. Whaftai le whanaua. Toilalo ma le Faamausili. Mo le hawanoa. Tuina mai ma matou. O loo ingoa. O Leota, Sofia, Faamausili, Willi, Ngangu, o ungo fofo I le sainga. O leo te titilo atu. Loa fio mai I se tasi sao le mato ainga. Le fio ngai ama wala I wao pepe se yuli. O le fo I pi I se yuli I. A le fo I se yuli I. A la faila muli mau. E winga le tina nei o Toilalo. O loo tama. O lona tua fine lea. O le tua fine lea o lo tama. Faamausili Willi. Faamausili tua pola. Ai o le a amata la umoli mau. I le sofa Faamausili o lo whaamau. Whai iwa le loma tua lea pe o na ta ua se tasi o le whanau. O ula ma whalfitu. To o walu la whanau. Ai to o tonu le whanau. E to o tasi lava le fine o Faamausili tua pola. Na o ula lava. E lei se uso, e lei se tuangane. A o un whanau mai le whanau a ula ma whale fitu. E to a tolu na ave ese le tamā o le tina o Toilalo. E whai mana whanau. Whai ui a Faamausili se I o mai ale taimi nei. O lo tamā o le ulumatua, o Willi, po Williamu, po Ioane. Faamausili, so Faamausili. O lona uso, o tua apola, ne le soni, Faamausili. Ma le pele ale toi ina. O Toilalo, Faamausili, Jacob Lee. O le sa o loto lona olanga, le whainga le toi ina. O le awhai atula o moli mau, e winga se matou mawhtanga, o matou matua, ma le tua fine o le matou tamaa. E whapea se ngona, o upo Samoa, o upo tu, whaalongo, waai, tautala se tulou. O mea la lea o le a o moni mau e laso nei, e le o ni mea whaangongo tangiao, pe on ta ua tangata. O mea sa tutalinga mai, e o mato matua, I tutonu, I papa I tau, la lau, I malihe. O le tala a mato tua, o Toilalo, o se tangata I sa loto, I whainga le on tamaa, Faamausili tua pola. E le tango I whaise pe au, e le alo I whaise mea ai, pe on ta ua se tasi o whanau, e sa o loto. A musu ai alu le aonga, e le aonga lama. A alu le aonga whaifi au ia pētaia. A e sasa e pētaia. I le saulo ma le maa whai, na maa tusi whai le toina. I e kongia koe inga ko ngā kongo. E le koe alu se aonga. E sa o loto ato I la loia. A o leo langa ato I la lo pei o na ta ua le matu tamaha. Se I whaapupua. E lalo le wa inga. Ata maitai matutua le matu a inga sa Faamausili. E taitai le tina matua le matu a inga. Ingo ia eme. E le mawhai o na sopo ese. E wa ai e lesi teine matua lesi teine. Pape nā le whea lo whani o le matu a inga. I papa I tau. Ai ui le nā wa inga. Na wa ai e tina mata maitai matutua. Matama o le matu a inga. O masalo le ise si o whanau oilo. E le I sao ai a Toilalo. Ina ua whetaui. Malana mana mea. O Vincent, Jacob Lee. O le tala lea. Whamatala o matou
ansis mātutua, teine mātutua le mātua ainga. O leana whaamatala, leana whitau iaia, Toilalo ma lana mana mea. E woia fasila, o asialo na ingoa iloa il mātua ainga. Ma papali I futu, e no foi tu fui opa, e no foi fale ula. O to lua la lea, e watu I malie, e le iloa le mātua ainga, o mai Toilalo, ma se tasi tama ita I al mātua ainga. O teina al mātua ainga, o te le pelo. E au le lei. Fonga umi, e ulule le ulo Toilalo. Ai ena le ulo lona tasing, e ngoi alangi. E ngoi alangi le apai, Faamausili tilali. Na whetau I lea, o ia I lunga o le whale o Leo Brown mea, o ia le whale sama mona I wailoa. O I nai whetau beto Toilalo malangi malito lua lea. Ai na ofo atasi ato o lua lea na iloha. Ia o le, me na whetau I Toilalo ma, ne, whapupu ala mo le mau talo whae. Talo whae. I le holanga na matauola na ola ai. Le tala si o tamaa. E sa o loto. A o ia lava sa tausia le ainga. O lana whanau. E mo li mau lana whanau. I le alofa o le alutua ngane o le latutina. Ia lato. Ai ua o mai le taimi. Le taumawhai e whapupu la mo le mau. Pe ona tā ua Marina, le whaipoiponga asi, ma se tasi o tamaitai. Na I loa e matu e lo tama. Na whaape atu I lona teia ngoi angaluenga. Alu le waa I savai, na e ratua a mai Toilalo. Ana e ratua a mai Toilalo. Ma le tala lo tama, e sa sisi o tou, na tango, pe fasi, I le tolo filfilia Toilalo. E sang Toilalo le ainga o fasisila. E matua I la fia I lo fai se mea pe unta ua se tasi o whanau. Ka uel whale ka la ka mahalo kua mua, ua inga sa uel ki ngao Toilalo. E no ken, ma kwa le iloha fai se whiau. Ai o le mahalosi o le alofa o asi, e ato Toilalo. Ma lona ainga, na wha sino le muai, I ate ia, le whainga o le whatu a inga. Sa whaapea le tala lo tama. Talo whae si o tofine, po whape whea na whai leo langa. A wae le iloa whai se whea. E o lawa I lona ofu, e tā e sea. Sa, e whainga tale mawhtanga. Ai ui lea, e whea lo whani a la tau. O Toilalo, la se e se lau. O se tangata e lotu alofa. O se tangata whai a inga. O se tangata whai tuangani, o se tangata whai uso. Ina ua maliu lon ta maa Faamausu tāpola, me I loa I ona mātua na whanau mai a whalfitu maula. O ina e tupu ai, ua ou matua ai. Le whainga o le whatu ainga, la ua maasi, I to tonu o le matua ainga I wailoa, I lesi pito nuu malie, a wā o mātou ma te I o le malae. I me ia Faamausili papaitau. E alofa I ona uso. E whaaonga I ona uso la iti. O na tua ngane la iti pe ona tā ua le whanau. E alu ama ave. E su e Vincent. E asi le ngaluenga, e whaafai ngaluenga ai. E tele na wa I mea leo langa Toilalo. Na tu upu mai matu talinga mai al matu ainga. I teine matu tua al matu ainga. Sa Faamausili. Mana matu tamaha. Ai le ngata I lea, o lona tina o ula. Ai amu ia. E ui na ola se o langa sa o loto. Ai tele me le lei nana ia whaia. E sa o se tasi o le whanau. O toi lalo. Ia e lalo le whale o Marina. E lunga le whale o. Ia o wai mate o mai. E tuli mai mātou le matamai. Ia sa I isi a sa. E a mai se E tausi ai le whanau. A whapea tā mea ia Toilalo. O matua I o whewhe lawa le. I le lo matua. A wā, o uso mo tuangane. E le soso mai I papauta. Na o au lawa I mawhaina o sa I papauta. Ma se o uso lea o pati sepa. Sa vai tama Toilalo masi. Sa vai tama I ai o matua. O lesi o uso lea mai. Mate o mai lai. A whapea whale tanga mea Toilalo.
O lai sa stamia. Ia na so ese lea. Na so ese lea. E sa oi toi. Awa a se lau tango. E ka wal sa skamia lo. Kulilima po lo ya oi. Ia e fiwa lo kama. Oi ave le umu le uka ya. Ya asi ma ko ilalo. E kile anga ka fefe. Ile sawa. Ai ka ki sawa. A kua o le sawa. O mangu ia il fanga. Ile naka il fanga. A o longa a inga i malia. Ke moli mau aku mali. A mau. Mea le leisa. Fai an ngeki ngā malonga ali. Ngā mawhai ngā whai. O ngā le maa losi o le alofa. O asi i ako i lalo. Ai uilea. Ia e pule alea tua. Ine ia haitaini. Ia o alaba fo i lea moni mau. O lo sila fia alea tua mea uma. O na ua vela le fala. E whai fo i o lea. Ai awa atu fo i. O sia o moni mau pu lea. Sia o matu tina. O se tina anga lofa. Whai a inga le lei. Ia lofa i o na usto mo na tua ngane mo na tua whawhine. O lo sila fia uma lava il mato a inga. E alu lava ai no fasi o tamaha il mato a inga i papa i tau. Tau tua le a inga. Au lea la. Tau ina whaamanuia lea tua. Ile malanga le tina. Tele le fia tau tala. E tele fo i lea lofa. Ona ua vela le fala. E o le awa ma le falo alo i whapea atu ai. Ai o te wala au atu. Ile ainga sa Faamausili. Po iai nisi ngā pele ai. E o mai. Se i kau mawhai aku se a kako pese. Ma se pese. Kau ke whaamaha vai ai ma. Ma le tina i atu i lalo. Ainga sa Faamausili. Mai papa i tau i malia. A whio mai. A whai lawa i pa ulua le pese. E whai ele. Ele ko uso le. Ka ia le kako mori mau. Ia. A whio mai. A whio mai. Kala a au mai. Au ai kau ke. Ko e pāwa lea le mea mo ko i lalo. O ngā ua vela le whala. E le koe au maua le asol ngei. O le asol ngei. Ka ko ke whako whaai le lalo langi ngei. Ai tu mau i o tatou whatu. Le tangata hanga alofa mali lei. O le ausul makau pese. Ia, wholofolo mai. Alo ngā wholofolo whaua mai se tulau. Ai se ia fo. Se whai le pese makau pese lea. A le o mai malia i papauka. Ia, e o mai a malia ma mai malia i papauka. Lea la ko whaafonga mai ai. Ha mawala i wao ma le matu. Ma o Faamausili se iuli. Whapea foi le foi ali. O te pese atu mapai loa. Au i matangi walau i loa. Mako e fitu o le maota o mari e la auli e mafuatino nai au lupe lo fa leleane i le vari monimo le tai su ma sinawa o so i le tai su ai la foia o tai panu nai au lupe o lo fa lele tu le ma sina o so i le tai su ai ngai maui matangi sanga e ane pai lau masani awa e te pitia ai ta alo pa tau sana ia ngai mo o ngai ama sio mako kina e ka awa koele me ma peo mai ai a pai ko ia o sama ia ama lo pa tai ai la usu mako pesi mako ki pa ko pa koi sio mako kina o le sele mo e ka awa kuai ko pa ia malo ko mai le mesa wani lo makua le ale pese le le a mako fa le ngei la lo ai te ma e le lo mal ba ngale pa awa makua pese e lo e max mo wa onga ya wetsa solomona ai na seka nga fo ya o sala po kulasi me ka musika ya alang wale le ke le lo le anga ku ga ya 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 ma na tabulu mo le
le kapiango fa mo mole te faina e omi fuasi na moka si ya besa na ko mea le fa mo mole ya ka mo mole ko yo ma ko le o le ke o maya ke ni o moni avo ko sa le fa ka moni me so va yo le la ka de so ya ke ni o mo le la wa le ma na ya le la ni fa mo mole Manaya, manaya, lelani, eleto, alo, betina. Manaya, manaya, lelani, eleto, yairo. How sweet, the heaven, your grace How sweet, the Ya, manuia le malanga. E tina. A so en successi o local ko fai pes ya au mai. Ya, malolon sai. E mga kumaulunga so fa peda. O le kengi ngala ko ngai sumanang pesi. Ya, ole. Ole so si o kama fa nga wo si o kofingela. So fi Faamausili. Wala si le fiora ngo. Sin mga ai dia fa lua. Wala ngo le usul kama kengi de. Siu kama whārua whanga. E lei umise mori mau. Pa wale ngā ngau pai e rei kūre au anma whakanga mariki ngau ko uare. E ainga. Koe ukai a whonu nge ainga. Tina rea koe lalo mananga whanga walala mai. Sa mako ngongo whakasi umai mari e nganga whawhai lei mako. Ne vai kai mi o sauai me whae whamai. O aso mativa nga e le kangorima e mga kumaulunga le ala uma mar fanga ko ilaloi o inga sama ko ngofo fa kasi le ku poko la po or mako ainga sai ai e se foi maka ngo fio le vai cha o me fera o kara wa wa ia wa i buka ape ape ko ya ure ngofo la inga kaimi il mako mafkanga markingare nga vea or kingare ma facility mai kai mi ia fare lo foi o eving
Whalero e sa kufa ku ngu whai. Ngā o ere si o anti lea mo. E whakauroa e wala auri e na ua. E kasi sai whanga malo. Mana kasi sai malie. Whalero la lea, o aso ia. E ere pepa Grace whalero le ore koe sau. Nang muanga. Ka malanga e ki whaka whae no makua. A mako iei. E whala me o mawai. Mana kala no makoe kia. Ke whalele kupe wai o e mai mea o loa whai o kaurenka wale asonga. E lakura no makua e se se. Ke ea o makua. O ingamu e se lo whawale. O mai aka ngaka o whare sa uofo e se whare a wholau. Ai rumangi at whalo loa. O ki whalo loa i am whakaroi. Ai au meka mai ki ara kono makua e tinale. I angi e ia o ngawa i tau. I walo loa se o i fuanga i o kele se o mako ai. I au ka ape o le ingisi o au se voi o mai ngei. I au whape ngawha koe fo i mai la ko i. I mea rero i e ngei. Le awa o i wale se o i fua o tinale. O se o langa sa ka mu whai aso ia. O se a inga fo e tele ngā wā ora o resko ke kāsenge. Whape ngawha lalo ka maa. Ia, ngar kāsenge ne lo isi kua. Ro ka maa fo e o whangaunga mako. Se furu rua fo. Nea kupuanga mako. Ia le rofo iau ia kua ko ngā mea ko ingara ko i ngā waikau. Wao, sāru whangarunga penga. Nge fiafi mare. Ke uminga o samkara. Aole, ka ngāre. O se ki ngā sāwha whai lele lei mako uma. Whanga o uso, whanga o kua whinge. Le ma whainga misi sang kau singo mako. Se i o alkaimi, wao ese ai ma owa. Maua whare ia mo ngofo e ngaka ima. Ma kausi ainga. Ole nganga no mukura. E lofa so es ngaka. E rei rola no mukura ika. Pau arkala no makua renga whai mako ai. Ai ko anga ke peru. E ko inga uki. Kala mongi arkala. Alo e fafo sa ngai mako aku. I vai kaimi o marosi. Ora kala ngā oa i no makua fo lesi o ko rua. Ioi. Ai ko anga upo ke pepero. E umilo wora. Ia wa varsu whakau sanga no makua roka wala uleku. Oka. I langa wingara. E se ngā wai kaimi. Langa winga a pepero ngai lar ko rua. Le lope umar ki ngare. Ai whasolo ngai ko rua mele. La fia mar fa pakukonga nge fa manguia le kuon malanga ka kinga mo so ngofang mau la ngole ke ngofo fo ya enga ko le oro le ko kele la fia mul mau ya wala so ka kinga fa manguia le kuon ka konga fa manguia le kuon sunga te cha ye pere le ngole le tua fa fo lo so fu mal mau ya wanga wenga o to fia le tua so fu mai manuia. E mua no whaatalo whalau sunga le taitai. Whaafengai ngā tau le lang malau whaltua. Whaatalo whaatu foi. I lau awa. Whaatalo whaatu i le kālesia. Whaatalo whaatu i le paia ua e ma. Awhio mai, a inga na lua. Lo ngā ngai, i e whamanu atu i le ali. Mea uma foi tonu i atea, i e whamanu lo na swafa pa ia. Lo ngā ngai, i e whamanu atu i le ali. Aua foi ne ngalo se me tasi au mea lofa. Ua whaisi wā ua ngalo foi manatu. O le lona se fulu le ne wasau. Ele ia o mai le tama i lunga atu. O loo i Australia, o loo tangi mai. O le tama i lunga, se fulu, sultasi tama, na wi i leo le teini. Fie fai se tala. Ona o te lona se fulu. O se numera o te le talitonu. Pe unlucky. Ona sea. Mai le to o se fulu lua le whanau le loo matua. O auna whaatea. Sawa e tama e lona uso la ititi. Tau whaoa ema.
no o fesili le siaso. Mama, mai le se fulu loa lau whanau. Ai se a ua, wapai ai a. O le upu mai a le lo matua. Taimi tonu lava na i whanau ai. Sa avea ule batul manu malu le atua. Ta oto tua o mata. Mea uma, mata uma e lua. Ona whai mai le alfoma. E ta tau ona wha te alau tamu. Te ua e tau aso. Hau whai atu. O le mafua anga lea. Ma i oi. Na wha te au le lua vai aso. Wa whai fo ila o whanau ma o tel tonu. Le mwhai ona o wha te a sa utama i le lua vai aso. A whai fo o le tala lea o mata. O whai atu ia mama. La mea na le pepea i loa tu o mata tu lou. Nga koe a mai le oa. Whai mai le tala, mama. Le mo le mau o uso matua i le tamau a inga na iai sa wa. O lona uso la ititi. O ia lea peye matua ai ia i lato uma. E maa naia fo i tala anga o lona uso lea. Awa le taimile na e matua o mea mama mea le lei a Vincent ma Toilalo. Sa ta pena ele o langa o lo tina le o tausia. O le tala foi o oe o se tana ngakta e laki. Awa o le sawa o le lo matua o nal saina a o oe tangata e laki. Awa e whainga luenga lo tina e whainga luenga le le lo tina wai ata mai. Sa avel toi ina ma le lo matua i le a onga. Wa o mole mau ia tūlanga o nana whaai poipo e mato ala whaanonu a o leo leo. No uwa ai i le ata. Lua tausanga o iai. O le matua o lo tūla. Pe po lava pea. I le toi iese family service al lo matua tai au po le vai aso. Ono sai mai. Ua tango atu lo na lima i le kisuru. Ua pai atu foi i le meleke. Ua tango lo na lima i le kisuru. Ua pai atu foi i le meleke. Lo na winga e lua mea whainga luenga. O le mea e fili aile. E fili aile. Le ie. Maso i aile ie. A o le silima. E wha solo ai. Whai mai o le ngaluenga e tauna whai en tina to o lua pe to o tolu pe to o tele ese a. E whainga tā. E whainga tā e whai o le tau o le pito lai. So i ai. O fili mai. A o le silima e wha solo ai le ie. Wha solo. Wha pēnā la o mole mau lo matua lea. E wha pēnā la o mole mau. O te wha whitai le atua. Whato a maua le maa mawhtanga, ma le tina, ina ua, po matua wa, maliu lau to olua, sa mao le ngaluenga, o awa noa le lei, la fo i mai, e tausile lo matua. Taimi e fufulu ai, watu malu ma whata ele, e ilo na lima ua pio. O te mole mau, i le nei au fia, o na tango leo na lima le kisuru, o lima ua maa o si o sia. O lima ua leanga whaia. I le whainga o le ainga. Tau singa al fatu ainga. E falsal nei. E batu lau whaftai, lau sunga, whawhiangainga. Ona o le neia wanoa wha auro. Wa mawhaina ta oto le mātou tina i lai loifo le manu nei. O te manatua, au ngā tupulanga ma au ngā whengainga na auto waa mai. O mata whale ia na a mata elinga luenga nei. O whaafia. O isu. O Toilalo. O peka. O nātia. E iei mana isi tina. Ua saule ave ai. Whaatū le kālesia i loi mata o paula.
o nei tele na le iai le aonga. O mata fale a mata ia. O na alu le sa ilinga sele ni I tutuila. Na alu Toilalo ma ave ai si tua fine o se o to olua pe e saa. E ave fa fia ai. Ia tele ni sele ni a wale fawinga lo fatsa ne. Mo le mau mai le kalesia. Na amata si a ofso soani o fa ailo. Mai taunga na mata. O le a ofso soani taunga manono. O le whenga inga ino ia mafi olo ap. O le whenga inga ia teptas. Tula I mai loa sunga le whenga inga ia le tupu mal faltua ngaluenga. E watu lava la ufafitai. O na ua tafal fina ngalo e mai Toilalo ta oto nei malu. A ua vase o ngā na mātou tā api. Mātou wō ma whi avea I e si lomtua. A le loto le lomtua lea. O le ngaluenga lea tua. E a si atu al whaiwhi au. Mati a kono I lana wha mantunga. Ia o tele iai. A o upu ia na ia usu. A latu si ti a kono e whai. Ina oi whara nei tene po se tolu pauna pe a. Whai mai mama. E fo. E iloa tolu lo matua pe e omo le si pito le apa. Po le a le pi o le lima. Na eu lalo. O ina ilo ai. E manao le lo matua e whai mea sili. E manao mama I le whai mea sili. Wa uloa wa vevela le whala. O te le tata tuli pe o te whawhangu ia o le pele. Whaafetai lo whana wina o a. Whaafetai I le ola. Whaafetai o mea uma. O loo iai. Le atali o loo iai malua. O loo tangi mai le fia awai. Awa o au ngaluenga foi. E muli mai a te oi. O le whatua tua. E alofa I le atua. E au tupulanga. E au tupulanga. E le oni matou ngaluenga o matou popoto mata mai matou manuia ai. O fua o ngaluenga. Whaau ia matou whanau. Le mwhaena o mai le au. Tai au su enga I malua. O lo moli mai alo whaanga. Ia oile tina pele. Sina na tala lava. Fia moli mau e te sasa lato. E o mai le au whaifi au. Tai meo lene matou taavale e mai lavai. I. O lana tala ia te au. Mam. E le ngalo o e langa o lau sasa. Na ufia I whai tautus pa ia. Wa ufia wa umatua. Le wa tau lau o lo mana. Ia lofa mai le atua. Au ane ia te I tato. A ia fo ia tulevi inga ia te ia le au noa. I le swafa Yesu Keriso. Amen. Malole. Lava papale malo foi le onsai. Paftai le faletua malolo manu malo mo le mau matangu fie. I do believe there's a lot of our families from all over the world that you spare your times and your quality times with your loved ones to be here. So I do believe a lot of the grandkids from America, Japan, Australia, New Zealand, it's pretty much everywhere. They all try to make an effort just to be here to witness the last time with Mama. So I believe, I acknowledge this, and I want to give you guys the opportunity if you guys want to say something. Because the reason why you guys are here, I do believe, because of this old lady here, or grandma Mama, play a big part in all of us lives. So, I'll give this opportunity to the kids, to the grandkids, if anyone wanted to say something. And after that, there's a songs. It's behind this program. So after the grandkids, then we're gonna, whailoa atu le ainga sa li, ma le ainga sa ma wala I vao, ma Faamausili, ia whapea wharka koe karesia. Ele mai whanau o tua. Ia, okay, mo le avanoa, thank you.
Talo Falava, lo ingoa o Georgina Lee Bosingano. I am one of Mama's grandchildren. I am the daughter of Silimonai George Lee, one of her sons. Ele umi se moli mau, nau se tala pupuua i le mafutanga mawhanawhana masia o tina peleina o Toilalo o Mama. Mama, the rock of our Lee family, she was a fighter. She fought to stay with us till her last breath. I've had so many memories with Mama growing up. And the two memories that I'd like to share with you is pretty much her wingers that I'll always remember. One of them is Mama being very clean. Ositina etsu mama. And I want to emphasize this because she gave us a hard time because of this. She hated mess around her. She would oke if she saw dust from wherever we were, from dust around her. Everything had to be folded a certain way with Mama. The kitchen was never messy. Even if there was one fork or one ipu, she will fill the sink and clean the sink. She didn't want anything standing in the way. Whenever we served Mama's food, she would make sure that everything on her plate was clean. You know, the crumbs that are on her plate, she will never give your plate back with crumbs on it. She will dab her finger like this, and I'll wait there for 20 minutes until she'll give her plate back. She'll never, it was like she cleaned it with a cloth. Even with her ipuki, the tea bag inside her cup, Mama will grab the ipuki and make sure there's no drip of tea inside. She'll nguki the whole tea bag in her mouth and make sure it's dry, and then she'll give it back to me. And just one more thing about Mama being clean. There was a time my mom made soup, and when we were living with her, it was chicken soup. And I thought to, add pepper to it. And when I served it to her, I noticed that she was a bit fali'i, and I didn't understand why. But she thought that the pepper on her chicken was pala that I asur on her thing. And she was like, I will face him out. I was like, oh. Mama was such a strong, independent woman, very stubborn. She didn't like being fed. She didn't want help getting dressed. And when she would walk around, she didn't want anyone holding her or supporting her. She was very fiaboko, but not because of pride. It was because she never wanted to burden anyone. And as time passed, Mama stayed in Sydney with Auntie Ruta. I'd book my flights now and then for like a month to go see her. I noticed Mama aged and slowed down a lot. And I'll never forget these trips because this is where I learned how to feed Mama. I learned how to bathe Mama. And I learned how to care for Mama. I know Mama would have thought it was a burden to be looked after like that, but little did she know it was a blessing for me to be able to do that for her. I was blessed enough to make it back to Samoa a few days ago to see her alive one last time, to feed her, whakaele her, along with Ella and Crystal, who couldn't be here today, to Molimau. But it was a blessing. Mama fought till her last breath. Mama started forgetting a lot of things. She forgot what day it was, where she was,
She forgot the people around her. She even forgot her name sometimes. But one thing I know, that's just the harsh reality of dementia. But one thing Mama never forgot was Jesus. This woman was our prayer warrior. She made sure that we knew who we served. Mama made sure to let us know, God's love, always rely on him. Her unwavering faith, her love and prayers are what have shielded us and protected us till this day. Mama, whaftai mo mea umalawa wa e whaia mo au, marua inga. Thank you for my dad, Mama. I promise to look after him. And to my cousins, my aunties, and my families. Lototele. Mama went peacefully. She's no longer suffering. But if you want to see Mama again, live a life that glorifies God and seek him. 2 Timothy 4 verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the good faith. Whaftaila mo lewa noa. O te whātalo whātu lipa ila mamalu. Ua tātou whātasi lenei aso. Hello, my name is Gloria. I'm the youngest child of Mama's youngest child, Rutali and Chok, Matu'umatabai and Chok. This is my sister, Grace. Today I stand here with a heart full of sorrow, but also full of gratitude for the love, the life, and the legacy of our dearest Mama. As a child, I lived in Mama's world. I spent my childhood sleeping right beside her. Night after night, she'd send me off, "Kipele mo li," a tiny command that always came with a tiny laugh from her. I'd rush back, climb into the bed, and I would tuck Mama in. Like she was the child and I was the parent. But in truth, it was always her holding me, not with her arms, not with her stories, her presence and her unwavering love. We'd lay there in the quietness and I'd listen to her voice, telling stories from her youth, sometimes funny, sometimes wise, but always full of her beautiful spirit. I never imagined that years later, as dementia slowly took Mama and took pieces of her memory, that tiny bedroom ritual that we had would be the one that she clung to with all her might. In the fog of forgetfulness, she would look around and always ask for that little girl who slept beside her. Somehow that memory survived when many other faded. As I grew older, life got busier, but my duty remained the same. While my mum rushed to work, my after-school plans were always clear. I had someone waiting for me. Each day, I would find Mama somewhere in the house, somewhere new. Sometimes it was in her room, folding the same towel. Sometimes it was in the kitchen, trying to find something sweet to eat. Our ritual was we shared tea together and talked about our day. Or in her case, reminisce about the past that she had in Samoa. Just time, her and I. Now those memories are what keep me alive.
She lives in here. They are the heartbeat of her legacy. Her prayers wrapped around my family. Her prayers wrapped our family in spiritual armor. She prayed me through my childhood, my teenage years, and through all my seasons, as she did for the whole Lee family. Mama, you were the heart of our family, the steady waters we always returned to. And though you have gained your wings now, I know your spirit finds its way back to us in every prayer, every memory, and every tear that falls in your honor. You may be gone from this world, but you're not gone from us. Your love lives in our bones. Your strength carries us. Your faith lives on through our prayers. Mama, e misia lava oi. Manuia lo malanga, Mama. Until we meet again. Whaftai lava. Hi, everyone. I just want to say thank you, everyone, for coming from afar to come and just, share the beautiful life of my grandma. My name is Grace Kellett. Used to be Grace Anchok. I'm the second eldest daughter of Ruta and Sefo Tumatavai Anchok. Oh man, there's so many memories with Mama. I have, since I was young, I remember Mama just always being there. But most of all, Mama was always known for her prayer life. And, every time we would sit together, we always have to come together and do the prayer at the end of the day. And if anything, I just want all of us to come together and sing her favorite prayer song at the end of the prayer. Do you want to count us again? Yes. So I don't know if you know the song, but I think everyone knows the song. But Mama's song was 1, 2, 3. Yesu ela utatalo ia o mai lo malo ia pai no fi nalo e pe o ilunga ia abano alongoso ia e afi o mai ele o au e ona o o se ona petalai mai leali ele tua tate pata si Mea e te maluai o te malo si pea o te le toi mai rai Mea o mauti noa ua e fata si mai. Yeah, love you, Mama. Ele leile atua. Ele leile atua.
E le suafa manu malo o lo tātou wali I whaola o Iesu Keriso. O te ofa lo whaatu, ma whaatalo whaatu, I le tusunga le taitai o le sauninga, ma lau whalitua. Susunga I au ao mo lātou whalitua, ti a kono ma lātou whalitua, le au talavou ma le aunga sā I le nea fiafi. Le paiai a ina ngalua, a maise a inga, wo ma e masani, ua poto poto mai le nea fiafi. E moli mawina le soifua ngalue si o mātou tina pele, I ato Toilalo Faamausili Vincent Lee. O se aso fia le nei tātou te moli mawina ai le tele o ngaluenga sa ia whaia. Lea ua ai, ma sapi ai mātou le whanau. O se aso mātou te langona ai le whaanoa noa, ona o le amisia o e mama I o winga, ma o fōlinga, a o tātou militino, ma mafuta whaatasi I le nei soifuanga. O oeo se tina I whinau I mea lelei, e te le whaalongolongo tina, e te le manao I se mea e whaale tonu, pe tau leanga I nai to tonu o lo tātou ainga. Amo ia I mātou le whanau, ona o oe tina. E mou lau tino I le vaai, ai ola pea o ngā luenga sa e whaia. E fia whai sa o moli mau I le taimi puu sa o tausi ai a te oe mama, ia au kuso o le tausanga na te anei, o ina sa o tausi ai le tina I a Toilalo. Se ia o I le taimi na wala au ai le ali I lona soifua. Ua o misia oe I lau mea tausami taea umalava. A o sina susu, a o sina vai, se ia utoe whaainu ia te oe. Ta alofa, si au pese, si au leo malu, ta fia whaalongo. Le tele o taimi, se ia o whaafia I o luma, ma usu ina se pese lotu. Ai le itu ina oi lungo lo nufoa se itu lou. Si au ata, tau whaasee, ai umane, ua e futia la uawa se itu lou. Lau whaitala maalie ta alofa ua leto e langona. Whaafetai mama mo mea umalawa, manuia lau malanga I le nuu e ngalo aiti ngā. Mapuatu I a ao lo tātou wali I whaola, whaatasi malo matai, se ia o I le aso ngā taanga. O te alofa tele mo oe le tina peleina. E fia whaewina la umuri mau I se pese. Le au fia o poto o le tinae, fia le nei tinae, e langi ina vi inga o le ali. E o te o aso umalava o te fia tā pese o lotu e. Ma te pese I ma le tina a o. I aso umalava a o mato mafuta I pauta se o le taimi ina o a mae alo na soifua. Ia, e le toi te resa matalanga wha mole mole. La ulupe sa ile solo ua le olo ua lele alo pale ua motu si ala ufa solo manu lele o le vau mai au le sabi loloto o se la o le toafa te mapua I o na paolo le mafutanga ma le tina pele I aso e tele le ai se fai loto e pule
lava le atua poto. Ai aue ua le mawhai o na whangaloina oe ki o matou nei loto e mama e anofo mai ai lunga toe whia ai le matanga whia le langi ua e alua suai. Ua tua nei na oi matou I le nei o langa. Le atu alofa I o au mawhana whana. Loa inga ma le whana vele Ia loto te tele. O ia na te amaya, o ia na te toi avesi. Ai auea, ua le mawhai o na whangaloina oe I o matou nei loto e mama e anofo mai ai lunga toe whia ai le matanga whia le langi ua e alua suai. Ai auea ua le mawhai o na whangaloina oe I o matou nei loto e mama e anofo mai ai lunga toe whia ai le matanga whia le langi ua e alua tuai. Ia, te whai nei pumalaba, se loka whalau whio potspoto so whai sukriso, mene. Ia, talo whalawa nei talo whafo ele teitai e mei se sunga whawhengainga pa whaiwhe au. Ia, o loo ingoa o Sina. A lot of first name was Sina, but everybody, my whole family, they all know me by Charity. But a lot of first name was Sina. O le ingoa ia Sina le whaiwhe au. O au foi e whaiwhe au. Longa winga o ke so o ma e le tangata lea o te ingoa ai. Amen. Ia o se moli mau pupu. O lo utama o te le lope longo fia. I le whangaunga. O lo tama o lana ingoa o whaasafua li Musa. O te le loa lapo whea o te ine ia o e sau mai ai le tama lea. O lo tangi mai ala alufaanga ma mole tina.
Ina ua mato iloa e ese le tama lo tama. O lo tina. Ese le tama o lo tama. O lo tama. E ese lona tama. E ese voi lona tina. O lo tama. E to atasi lava ia. But he's so blessed to have many sisters, many sisters, siblings from Toilalo, ia Malesiku, o Kile Kaua. But ina uhamatala mai lo tama winga lunitina. Pemai atu ule aunga. E alu o ia I le fali o luna tama. E ka penga uma e Toilalo mea ai. E alu malo tama I Afenga. My dad is from Afenga, and I know my uncle here, he's from Afenga. I don't know pe ainga, but e sau mai Afenga. E ka penga uma mea ai, mea uma lava. Ko kongo kanga pepa, alu malo tama I Afenga. That's how I know o se tinaya lofa. Moli mau uma lava, Faamausili lava, moli mau uma o se tinaya lofa. Ia wa ina wo toi foi mai lo ta mama mi dia mama. Pemai o ko se la po. O ko se la po le ngai kama. Ia wala ia mama lo fa fanga le nei kama wala po ai le nei tama. Amen. E la po toi au le lei. Amen. Ia on ia lo fa anga ia mo e mama fa tai lava. I lo talia ina o sio tama. I te tonu o le ainga e te le iwa ai CC2, e te le iwa ai I le matanga, pa ina e alofa fa maoni e sio tama. Amen. E moni ai e tele lava I winga o le taso papa. Pa o le neitina, sa fa maoni lava ia, tau silele ia papa, ma ia nofo pea, ele I fai sesi nga soa pe nga alu, you know, e kaui masui e le ngeko inga. Ai sa fa maoni pea mama, nofo pea ina ua maliu papa. Sa ia tausi pea ia papa. Ia mama, ia lo momoli mai alo fa anga o sio tama, fa safua, mo oi, manuia lo malanga. Ia te whelwa i le langi, amen. Lea o lo ta pena o mai le au kerisiano. E tatu te fia ai, amen. Oh, sorry. Never mind. Too much, mate. Thanks, Charity. Talofa lava ma of time mo le avanoa o la o ingoa o Harrison in Chalk. Ulpo'o, or otherwise what Grandma used to call me Malobovi. I'm from Australia, and my sisters spoke today, and I just want to pay a little pay my respects and tell a story of mine as well, including all the things that have been spoken today. Mama was a very avid green thumb, so she loved to make these elaborate landscaping pieces on various lands, and including ours when we lived in Liverpool in Australia. And I'll just La'o Kamal o Tu'umatawai in Chok, and Ruta Lee, who's Ruta in Chok, sorry, who's the youngest as spoken, and my brother is Clinton in Chok. But anyways, she was an avid green thumb, and she in Anderson Avenue, if those who remember, she would do stars, she would do crescent moons, she would do galaxies and rings, and it just every single time she'd go to garden almost every week, these little pieces of the universe would expand. But yeah, she was really grateful. She taught me a lot about hard work, respect and for family, and she used to sneak little bits of pocket change that she used to have into our pockets here and there when she'd visit, and yeah, she loved all her kids, her grandkids, and her great grandkids, and those who have yet to meet her. But her legacy lives on, and yeah, tai lava mole avanot. Good evening, and thank you for the opportunity to talk about my memories and my fondness with our grandma. As
Mickey said, we've all come from abroad, basically because of the way Grandma has touched all of our lives. My relationship with Mama is one of, I would like to call banter and humour, and slight threats from Mama on a daily basis. Clinton, I am the third child of Tutmatawai and Ruta and Chok, and I was definitely the Ulavale of the family until she shredded me out many times. My fondest memories of Mama consist of two real core ones, and the first one would be one that my family retells all the time. I always used to hate trying to go and having a shower, gaele, and Mama one time, while she was looking after us, would tell me, "Klingi, oh gaele, brush your teeth, gaele," and I'd just turn around and say, "You go, gaele, you go to sleep." And I remember just thinking to myself, years later, that any other child she would have just given it to, but she smiled, she laughed, and we moved on. And the next couple of days, as Harrison would say, she'd work on her pride and project, which was her garden. And every now and then she'd find, meat pies, lunch that I was meant to take to school. I've embedded them somewhere in her garden, and she'd get angry. She'd report me to Mum. But I think the key thing that when I speak to every one of my cousins lately, and those that are back in Australia, when we try to remember all the fond memories we've had with Mama, is the things that she's done to keep our family strong. When she's in New Zealand, Samoa, Australia, we always gather around. We always make sure we are a family together. And I think one of the testaments to Mama is that strength and the lessons she's taught us about being a strong family, looking past everything else and just trying to embrace our love. And that's something that I hope to, and I have taken upon myself to embrace and carry forward with my children. I just want to say thank you, Mama. Thank you for everything you've done for our family. And I'll always have fond memories of you, and I'll take you everywhere I go. Thank you. God is good all the time. Ia te whatulo watu le malu malpaia o na oa tutulai mai fo ilunga nei au saunoa mai whanau. It should be the other way around. Anyhow, ile swafa malu Yesu Keriso o te whaatalofa tuai ile sunga taitai, sunga whawhia ngainga, malwhaltua, hapea fo ile le mamalu o potpoto mai, ainga na lua, whapea, wo mai masani, o na olfia mol mawina o le aso fia o sio mātou tina. O lo ingoa o Ruta, Lee and Chalk. O aule nei o le numera sfulma lua o mātua, au mātua mātua. Se fulu teine ai sfulua tama ai le whainga o atua o mātou e tu sfulu ma le valu. Ia, o aulale nei o le wii o mātou ainga, mātou whanau ngā papa mama. Ia, ua le vela fo il fala ai pangalea o te tulou le malmalusao le li. O ao le siusi o le lauia. Ia, ua moli mawina fo il mamalu malpaia o le awhia. Ia mea umasa o mana o e whaale watu o na o sio mātou tina. O le waonge tala foi, ua le eise waonge ngangana. Ai lau tamwhai atu e watu sina moli mau ma sina upu, pupu. A wal ma mawhtanga ma sio tina, sina upu tina e pele e tiao, pele lo wanganga. Oia, o whaipoipo atu ia Iosefo tu mtawai na Chalk, ia o sia ma whanau lea, o Harrison Tung and Chalk leo matua, tama ulpo lea, ia ma le tama umi laulau vavale lea o Clinton and Chalk, e lona tolu o ia ai lona lua Grace lea, lona tolu ai Clinton, ia mal ma pepe lea o Gloria. Ia o la tala la tamwhai atu e whatope atu ono o vevela whala. O te o tina,
Lau tutupua e ifo o lai titi. Lau matea o lau te primary o lau te aonga I maalifa. Sa o whaalongo o le tala. Ele o motua tele nā taimi. Lau tutupu ifo o malamalama I mea o loa whaawasenga winga o tala. Se tu lau malu. Wa me a taimi o maitanga si o tina. Sa tuputupu ifo a o le pepe ma se cyst. Se tu lau. Ma se fula. I le taimi na tau ave si o tina e te au. Na o whaalongo la tala o tina. Na whaapea mai ka rene le fo mai lea taimi. Toilalo. E tatau o na ave ese le pepe. Ave le pepe ave e terminate low pregnancy se tu low. A le tala si o tina. Ka rene ele ai. O te mana o tau ave lo pregnancy se I tau lau. Le iwa masina o te mana o lo soifua le ali e tau ave lo pepe. O le whaalinga ka rene a carry on le pregnancy a mom se tu low. E ele me whale tonu e le soifua se matutina. Pe whale tonu le pepe se tu low. O le whapea I lava lea ma le upulna Toilalo I a ka rene. O lea la, o le moral law story. O te whapea tuai mama. Whawhetai mo loa lofa whamaoni a te au. Lau pepe e te lewa ai ai. Awana e tui le tala fo mai. Whapea nei wale mawana lau pele lea. Ma siau whanau leo tutu la ia tui luma nei tō wha. O leo fōiwa whamanuia e maa inga I le tua. E tō se fulu ma grandchildren. Ia ai. Whawhetai mamoli atu lau whawhetai mama lo tina e te oe. E lo lofa maloanga lei. E le silia oe lo manu I lo soifua. Ai silia oe lo loto lofa. E pei ona moli maua I uma le mamalu. O le o wha poto mai nei. O le silo na lua o la moli mau. O mama. O na ua uma fo iona whaleo mai e tatoa fia. O stina fina finau. Na ma fai poipo le tasiva valuono ma tue fo I mei nei Samoa ma le pepe. Ma taunu mai pe ona whaaleo atu e mamalo le tatoa fia. O mativa lava le ainga o whaingata toe mo se le ni au ale sosoani o tina ia o onga nei whanau ia na whaie la papa o Vincent Meki mai ma Dennis ele o awai mai. O lea la o te whaale tuai le matutina lona fina finau ma le alofa ma tam whai ia I unia o onga mātou umanei. Po lea lava lona lima vai e tama whai lava e alwe whainga I Peking e la awa tui le ofisa o le pawa. Ia mo mai sina tupe a wata e au ma le whalawa ma mea ai a wata mai tima le pili o le aonga. Ia ai wa uma fo in whale watu o lea la tina mama. Ia manuia lau whainga malanga. Lo whatali me lo ali no lo fola ina o wata to uma. Until we meet again, Mom. Tia lo fatele mo oe. Ele swafo yeske riso. Amen. Ai lea tope atul ma tope selem sia whanau whamol mole lava. Ia, se tu lo se wheatina tala pupu o tamale ainga whaftai. E mamalu le taitai o sauninga. To sunga le tupu malfal tua. Whapea foi lau soa tau I ne afiafi. Te nane le lalwhai o le au whai pese. Tupu mai e mitamari. E whapea foi I le neitu o tala. Mali o tatu sanga inga le neitu la. Ia pei o na mai tauina le mori mau ale a inga foi I whanau a lom tua nei
Ai o au. Taru na mana no fo malo ainga. O le nei tina, o le tina alonga lua lea. E iei le tina no I fo mai iei le ele. Alo tina lea sa ngai ina ua mafuta ma le ui al tina. Ia, masalo e tatauna iei se representinga ia in-laws. Tatou nei fai mai le ainga. Awa le tala moni ia. E mama e al tawa e ona fulu. E alofa le lo matua I lana whanau. O mātou nei o whaiawa se tulau. E mua na tilo le lo matua pe pape I whaiawa lea. Pe se tangata e alofa mo I lana tama. O experiencing a fo I la le tūle o le lo matua. Ha le mea wa uloa. E le ngata I le lofa lo matua ia ruta. Ia e whapena fo ia. O upu fo I tau talai le lo matua. E ese le malolosi mawinga. E fasi o I upu. A uma fo I le sai ma le lau o le vasa. Ina halu le potu. A tu I atu la le potu. Ai fai mai le tali e lo matua. Ia ulu fale mai pe a fai e te au le lei. Se mea e preikai le ais. Ia no latu le fai se matala. Te ulu fale mai pe a fai e te au leanga. Ia o te sau ton. Wa pena winga o nei lo matua. Ua loa tau sanga o ma fe ma futa ma lo tina. O lo tina to I lalo foi. O lo tina lo na lua lea. O le sona foi ma le tele o mea na uiloa. E ma fua mai lava e ia mama. Awa loa ma tau sanga. No fai fo I siau tina wa tele o tau sanga ia oe. Nai lo tina na ui fo mai e ne lele. Ai fai mai lan tala. Ave le tua. Fesili le tua. Wa o tiu tene o mātou whaatina. E o puti uma o tau o a mātou whanau. O tātou la nei na whai mai tōna le ainga. Ia nātou te siru fia. E le I whai ngō fia le ala. Ai o le alofa. Le alofa lea e mafu ai na tātou tau penei. Le alofa la lea o tina. Lea wa. Wai mai. Wa mau ai ia maalo ne e tō wha. Wane le penei lo na alofa lea mai le amtanga. Ia wha penei ma te le wheroa I ma le tina o nei ainga. A le tua lava e whai au wala uma lava. E sāwalia fwoi au wala I tātou. A wa uma na whai le tua. O le winga lau tale nei a whiawhi. Na maliu lau tina. Ma tō I fwoi New Zealand. Se yo I fwoi a mama. No latu leo whai ai. Mam, vai. O leo te iloa lo fiaru I Samoa. A wai te latu I Samoa. E vela Samoa. O le mau te oa mātou e o te pole. Vai mai le tali e lo matua. O le mea na o le mea a. E le eifo I se mea te mawhau e fo I nai tūlanga. Na wha atino le nei alofa. Ina o I le aso whala wasi eisi o matua. Ai tū le van. Ai oso atu I whafo I alo tinal nei. No sa wali mai ai o whai atu mama. Se panga oi. Ai sau la e mai ngā wha whērea. Whai mai lan tali e teo. Ai wha whea oi. Ai wha whea lau whanau. Wha whea ruta. Wa return mai lo matua se tala whai atu. I se ngangana e nganga uai lo ma whau. O ina o le ngona na o le lofa le nei tina. O mātou fo I nei whai mai tonu ainga. Ia e tofu a mātou ma stories e winga nei lo matua. Awa le pe ono whai atu o le lo matua. E lo whai lana whanau. E pui fo I lana whanau. Ai ina ua pula langoto le soifua ua mata fo ina alu lalo le la le toe ina I lunga o le lo matua I fia te le whaitau tu spaia o evening prayers e le misi e whapena ai
wa mata fo ino vai sa mama wa tu spaia o le wa pipi ma tu spaia ma o mai mata lo matua no lo le wo fa le tonu le pa ia lo matua na ave le vai fo mai peta ya ne u fa pena na tu pule lo ngona ya chao o te so swani sho tina na mata lo le no tano e fai tau le ma tu spaia e te le ala i tai au asto nai wa fia fia sa na tau avea ia leo nei mea mo nei ngā ruenga i le tina na ho mai la vai Samoa ma nei al tu spaia lo ta tia i le whare lo mtua o tu spaia tua i te le ai wha Samoa na whai tau leo le o le ma tu spaia ma lo mtua i le sia uri a wahai ala le teine whai ngā ruenga ia e o lo o le sera urua sutoru salamo sera urua sutoru na whai tau leo i ova ro leo mamoe o lo matua e recited lo makua ia phrases and verses o kuspaia as if it's nothing even names ai salu folo le total tein whai ngā ruenga i o le poto lo matua ai o lo ma whai tau ngā na te avea ia au tafa vai tawhele mu ai whai mai ma lo matua le teine whai ngā ruenga rale tuanu o poto rale salu mai o no ata leo whai atu seu tina mama i ita le rom tua ia tau le tua ia tau o le wa su ia le si verse o le salamo nei tari allo matua ia ona na fa manatu atu ine nei le lo se me o le fale ai le mamaru ra feel nei tu la I can go on and on and on wo be vela le fala wo lo fo i le nei tu la o to u fo i wanga ma le vai atu o e mo mai wi la te malo Whaftai mo le avanoa tula snui. Whaftai fo mo le avanoa i lau sunga al whawhengainga. Ia, ai whasisiri whaftai tere atu le kāresia. Mo le tau au whai mai nei tula. Whapea fo i le ainga. O e masani whaftai tere mo le avanoa. Mai verses. I sei su fa via tu pesele fa mon mole lava e mon mole try macho lo fa ya mama tai yeah 3 su mai fa mon mole per si la fia lyrics sul pes Tere maru la fia.
ai le faia se mo le mau la titi mo mo fa talofa suma o na le tua ten ta yo sauninga ai te ngane le paia o le fa na duena pa talo fo le lo le kalesia io tapau to se yo lava le manos le kalesia pa talo fo le paia ai ngana lua sam fa ngai le o ye si tala sulo le manu le tua ia ai fo ia Faamausili sesi o ile nei pa langi mo tu o tu manei ia ia le tua ia o e la bea le vaenga fo ile uma lole se fulurua la bea ilo ina le fai tau no tama si mai ia tina lea man tama la bea ila tamat o le ala le tulai ona o le matango fie o le alofa o le tua fa tu ina se moli mau e fa pea o le fa polo polo o le matua mo e po o mau wai manuia fa longo ama le to ai moli mau oso tu fa fine fa nau le nei yafi e se lava lo loto ila tilo i se teimi titi sa ma futa i male finale o le moli mau o Solomona i le whanjao to suma le tasi o le whai upe suma le whao o whape mai. E tūso o ia ma le maa o le whanjao oa e ma mao a le mea mai ai ana mea atu. O laula moli mau o te moli mau i le ngā lue ngā lofa na whai le tina lea. O maua i fo i se malama lama i lo lava ola. E uina i titi se taimi. O le tina lea i se taimi i titi se tau sanga ma masina ma futa ai. O ina o iloa ai. Le te leo le alofa o le tina e le whaapito. E tutusa le lei le sila to ilalo tu lou le upu e to ia tia uie na suli mai lo na la walo mai mantou na si mai. E le whaapito so na longona. I long toi alue se atu mo tu ua le mantou ai ngai pauta mo ua lue se atu. Ai ina ua alu le suanga o le olanga ma bala wina ele atua le si fo I fata fai taulanga o ino mana tu ai le te talo le tina o pua ia sa u fa longa yo titi sa tu Faamausili ai lo ma fo fa pe mai fea e a manja le talo le tina le fa pe ane ina pati ia o to lima a wa wo so le ai la yo vai I lo lofa le atua o puia sa u to Faamausili ai I lo la titi pe mai fea leo o mauti noa mo manino ina o matua o le fionga le atua sa fai mata iala ilona soifua o le fionga fo ia le atua sa ia fa fai lele ai le ora sa o le lei o le tangata na level sa ska me le ma o le mato paipa ai na liu lo si o tama o le tamana maia o ko sola lo o matua o fefe I le saua o tina. A leo o mautinoa mo o manino. O le nā saua ina I o maua se manuia. A muia o tō e sa o sa I le saua. Mo tō pale I manuia o le atua. A o lo o se mai. E mo I o wha manuia le atua I antia o ilana ngālua. Au le maua le manuia sa ia finfina ua I le tamau ainga o le larola. Le manuia le nā sa musu ai o la whalolo. Le manuia le nā sa ia tau mawhai mai ai lana sasa ma lana ta. Ito mana tua lana tu la fono. Whai a mātou yaso ia le fio maia Simnai George. Ia le ri le MC. Ma le uso le li lea. A mātou tuai mai lea o ngai se fulu wau fefe pālangi e te alo e se. Se le tūlanga whale o to fine ia peka ma siona ali isa ile va fefe palangi tua ma o fale fai le manto sala a fai lai mo ke ko ia lua fa a ko e se ti nai e se le lona finau ina ia maua se ola manui o le tangata a se ti na fo I tau mafai ina ia o ina
le whanau I mea lelei. O le fiafila le nei, Toilalo, lo tina. Se au tama le nei mai Solomona, o le iloa, ma ta ao belu. O mori mau I ngā luenga lelei, ma upu lelei o lo teu lo loto sa e whawhanga iau, ma e whamanuia mai a antiau au te le isola ese ma lau tai. Le au o ai I le manuia o le atua. Pa te tele ia te o le tina, tai lo walofa e le whapito, pa tai lo walofa, sa e to tono lo loto. E uia ina te lo taimi, e le eisa utala e bantu e whatau eisa me tau tau. Ao sila fia e le antua le aso man onga I se ngā luenga o te saulawa I tau ma whai. Tina, manuia la manang. O te talo pea mo oi. Pe o lala apostolo. I o tātu te talo. Mo le ua mabae ma le ola nei. Le suafo Yesu. Amen. Ja. Malo whaftai le ong sai. E tan tonu lava wa vela fala. Ai o te tatalo atu le tato ainga. Pe toi tasi a pe toi luang tato moli mau. Ja. Ona whaanga solo ele o le tato sauninga whale ainga. Ono le foi ua so mai wanga o whamaunianga. Ai se ia saule tua fine lea. Ia o se tasi foi o tina po tu fine na ngā ngai foi le ka lo makua. Ia, na tu leva no tu fine. Talofa. Ia tachon. Ia wo ve la le fala. I am contestant number 3. O lo tina, o le numera tolu na le whanau lomtua. O whailangi le wholaunga. Pena sao nol tua nane le taimi o tea. O au, o na ia malo tua nane matua. Na tau si mai mātou le matina. Tina ia mama. Ia. Wa foi. Yo pele foi el lomtua. I know e to tele fa na lomtua. Awa o pele ale a mama. O ta o to lo mari o sotina. O to ma fai ia o sau. Yo o mai. E we know wa lu sotina o sola. But so mana ia o mai. I tina ai le ia. I know tai tonu o to tele ia mori mau o to fafonga mai ai faftai ia to nan. Fafonga mai le nei afiafi. Ala mori mau. Ia. Kalau mori mau si mori mau mali. Fa mali ka ko afiafi o ai aku pe o ka mo mai ka ko. Ia, o leva foi a fiafi na tama tina ia fa pe foi ia le o tato fa tasi de ne fiafi o lo mori mau ia so ia lai titi já mata no e lo tu nani ne ia moto atu fe au o te mana tua as you guys go fafona o lo matua sa mata tu I le lotu na mata siotina o mana tua tai me o lai titi sa mai la moto pepa tau loto na le ao o lo matua le tina o Toilalo tu sai eseme na tu si mai fe awe ao e mato. Ora volom tua le fali liu fai no lo tau loto. I wa te I as fai au.
e se mena fai mai. Awa te il fai fe au le tangi atu mea ola i se turo. O le tangi la mea ola. Ia, tato le a tangi le moa e a koko e a. Ia, a tangi le moa. Ia wale koko e a vivingi pio le ngaka. Ia, o te rope te rope se nata vivingi. Ia o te ala se fea mai ia le la tangi atu le nata. I vivingi lo voinga le la tangi voinga le pe le fai tai le tangi o le si mea ola se tulo. Ola u Jamie matua o lai titi. O le si o mori mau. Le taimi o mato atu ai i New Zealand. Ma siotina lea ia mama ma siotina ia ula. O mato atu nei New Zealand. O mato atu mato o aluraro tina i New Zealand. O fai aina fo siotina i New Zealand. No fo New Zealand. Ia le lau loa fo e tele o soro tina le mesa no fero tina ia mal mato ina lo fai langi fo le fo launga. O mama la, o le manato mama. O le ave o matio matafau i New Zealand. O ola le aso o ta o le te mato fo i mai ai. O no fo tina ma fai na o pepa. O te no fo i New Zealand. O itala lo matua. O le itala lo matua. Ia o se tina am so mo ina. E la fal. Ia. O le lo fo ina ma lo matua la fal o tu di fa fo lo matua. O bana watu. E le o tu tono la fal. Au pule mama foi na le. O ita lo matua. La fo i mai ele to sa mai ia. Ela se so auntie I'm pretty sure le moni mau ila moni mau na fa tua tina ia tu i New Zealand ia mau ai so lu mana ia o ma fa la na o no fa New Zealand o mai so to foi mai so tina i nei ia ma le se o moni mau o le taimi o fai ero to lua a tara vola lum tua ia o le lainga sainga ma o lo to lua foi ala ala vanga le o lo senga ia lo senga o sapangi af sa mo e le taimi na va to isi la to silom to ta fa wa tu o i Australia la to la mama i e ta fa wa tu ia ma o ma fa na e ila ma to la te le fai dining table o mele o te loa le malo si o lo matua. Si I ma lo matua lau. Sulu lo matua. O so tu si au sei na tau apa ma lo matua fa mai so tu yo. So atu yo tana tia we vai me ma fa lau ai koe sa koe kang mai foi a so. Ia. Si ale mama lau e o mal taimi nei. Ele tai ave se lau na tono mato fa. O lau ana le tu o kia o fa tu lo to sui ma to lau ai o te to tele ma ta mai ti o my grandkids o le o fi lau ai musul sain o fa pe se a fa me lau le e mana tu ia mama. So that's why we kept that o ku lau nai o le ma fal e fa mana to si ma e tina ai o se moni ma pu le na whawhetai te lea, whawhetai atu le taitai, whawhetai atu fwoi i le aurotu ma leo whai pese ia maainga. Whawhetai toa lofa i a mama. O si mori maa pupu na mam. I alu ia manuia lo malanga. Whawhetai lau tau singa. Lau tau singa, ia o malu iai. Whawhetai lau lofa, ta tonu, ua e sola. Whai e tele na nona mai a.
whaamanalo mai so se. Whamanalo a sa whanau mo so tonu. Ia alu ia manuia lau malana. Nā ua e whātasi mo so tina. Siau tama o patisepa. Ma papa. Ia manuia tato te piafi. Soifua. Ia whaftai ia tu fine ia langona ia sai mai i. Ta wala watu i le paia tato ainga le nefi afi. E tua i fol tato pokala me. O le ia i le pese. O le ala o pio mai ia grandchildren lo matua. Please, the grandchildren, if you can come up. Ah, foi. E usu ka ko pese le ia nga Paka kale ika ko mo ni mau pe fa pele se ko fa se mo ni mau fa mo ni mole ah. What? Yeah. Yeah. Wale ma fa se sa. Okay. Ia, o whainga i o anga whapenei, e alu luma alu i tua, ia, e fwole te me sel pokalame, ia, e se fwole mea tātou te mawhawhau, fwoi tātou ia, ia. Ia, e o mai tātou ainga se, usu tātou pesele ia, whamone mole ia, na whangata le i tātou mole maulana o vela vore whala, e whekau ia mane malosi mo kimu e ka le longa ai al fa ko leo Kami met oleh ah how's it What are we singing? Oh, Clinton. You got it? Okay, yeah, we'll move. Yeah. On sai mai se kan fai agora foi peixe punha lava. Kako. Vai mai kako. Kako fai pese fa mo moli. Esse al malu, esse mo moli. Ah. Seki kako. Yeah. Like I said to you guys, we count to 9 each. And when I say let's go, you gotta start singing. You hear the simple. Okay. Yeah. Yeah.
Ia, pati mai le. Te whai ni fōua le. A le 5 star. Ia malo whaftai. Le tato ainga le lava papale ma leon sai. Sunga fō I whawhengainga ma lato awa. Ia e manato le ala. Whawhetai leo uma tato mori mau. Ia le la tu watu lava noi le. Sunga le whawhengainga wa ia le. Whauina le tato. Mawhtanga I le nea fiafi I le awa ma le whaaralo. Ja, maroha tai. Ia ngā inga, me se whanau mo mau. Ia peo na whongare a whia ili. Nei vāenga le fiafi. Ia masalo le tātou whasolo ili, porkalame peo na sila I ai. Ia leo tātou o mai tāru sanga le tula I atu le sunga I le o soani. Ia mai a tangaloa o lele government. Mo tātou tāru sanga, ia o so ai lea, ma le whaita wino le tuspa ia. Sa nia le sunga le o, ngā sunga inga sa masoni. O tātou tālu sanga, tātou ifo ma te tālu. Mo mātou atua sili e se. O toe poto mai lau whanau. E nei tū lao le fiafi o lau sāpati. Mātou te whāwau. A mātou tāpua inga. Sāuninga vivi I lau a whio. Whawhitai we toe tai mai le soi fua ma le ola. Ia e mai se foi o mātou mori mawina le nea fiafi. Lo wanga le lei. Ina we mamoli mai le tino maliu si o mātou tinai le lo manu manu nei. Ia mau whapeo na amatai a mātou sauninga whale ainga. Ia mātou te mori atua I o mātou lo whang. Whawhitai le atua o le wha moe sa mātou tamu whai ai. O le ua e whaatino le manuia. Le atua mātou te whawhitai. Wa o mātou whalongolongo I nisi o mori mau lo mātou tina. Whaafonga fo I mamalu o nei potpotonga. I mori mau e sili o na tāua. I lona soifua. Mātou whaafetai le soifua turu I na e foa I a te ia. I le tele o tausanga na soifua ai. Ia ua mātou whaalongo fo I le mori mau o le whanau ma le ainga. Ia I ona uinga tāua. Ia na amionga alofa. Whawhapena o na foa mai ai le ainga I le whanau. Se ia o ina e whamanuia ia I lato. Le atua wao o mai fo ia I mātou ola nei. Ia ia amionga. Ia mai ia uinga le lei. O le tausi ainga. Ma le alofa. Whawhetai tele le atua. I lau tau singa I lo mātou tina. Mātou whaafitai le atua. Mātou maua pēlo file mu. Mātou maua no wanga le tausi mai. E ala iau me alofa. Ia malouta maa ainga o whaasoa mai lo mātou ainga. Uma whai ai o nā tiae o mātou ainga I so se mea o mātou iai. Nei atunu mātou nuu e mamau. Mātou whaafetai sili le atua ono Yesu Keriso na maliu mato e tū manu malo ne ia maua e mātou le ola e whaavavau e arailo mātou salamomoni tari tonu ma whaatua tua e a te ia tu mau ia te o elevi inga lo mātou tua se o I le whaavavau ngā lele atua ua tere lo walofa mano wanga le leia I mātou a ua mātou manatu ifo
o i mātou lava o se whānau a siri ona le tonu i luma o lau o fio. O mātou whaangalo lau o fio i le tele o taini. Mātou te watu ai le loto mau lalo, se e lofa mai, whaamangalo mai i mātou, ma taita ina atu pēr i mātou i le māwhutanga e māwaralata, e māwhanawhana ma pa ia pēr ma lau o fio. Mātou te tālo fo i le atua molo mātou tina. O ani o na winga whale tonu, i le wāwhenga iai ma lau o fio, se e lofa, whaamangalo i a te ia. Talia mai la mātou whātou e senga le atua o tamai. E ala ia Yesu. Mātou tālo le atua, mātou inātu o luma nisi o mātou manaonga. Mātou te tālo ai mo manuia ma lau file mu. Ia e whamanuia mai. Ia ingana lua o mātou mafuta nei. Ia me se foi o whamoe moe o toi taimi o lo mātou tina. Ia ngā leila o fio ia lau pēa. Le aso ma ia manu pele tau a wale whaatanu ina o mātou whaamoe moenga. Mātou tālo le tua ia mou manuia. Tuina mai i ta māma tina mātou tua o le nei potopotonga. Ia e meise foi o le whana witi e tuinatu ia o onga. Ia o whamanuianga ia i lātou. Whai le poto mana tamai. Ma ua i lātou le poto ia ma le tamai e tau tua i lau fio. Ia o le manuia foi lea o ainga, ia malau e kale sia. Mātou tālo le tua, mātou tuinatu i luma o lau o fio, no mātou aturu nei malona sia manga, ia au whamanuianga le atua o te mai. Tālo mo le whamoe moe whainga malo o loma nei. Mātou tuinatu pēr i lau o fio le atua, ia fili mai ma tofi mai e lau o fio i lātou e ma whai o lātou tautua ma le whamaoni ia ma lātou sa unia o ni mea sili au wā le manuia o le nea tunuu ma ona tangata tālo le atua mo le au whai lotu so se kare sia keusiano nei sa moa o lo lātou tāla ia le talalei ia wā lava le tū whale a ngāanga o tangata. Ia e whamanuia i le lātou ngā luenga. Ma e tausi atu i lo file mu. Ia le mātou tālo le atu o te mai. Ia mātou whamoe moenga e fia whai ule nei pō. Ia tū mau mailo manuia. Mātou whamoe moe whau au le aso a tae au. Mo le whamawai atu i le mātou tinai o na toe sauninga. Ia i roa nganga pa ia i mātou. O nisi o mātou tālo le tua. O mātou tuinatu o luma e tele mea mātou te mana na oai. A ua e sila fia lava. Ia whaia e tusa o lau fina ngalo pa ia. Ia la lava ia Yesu Keriso la mātou tālo. Amen. O le whaitauna o le tuspaia. Tuspaita mo tatou le ne whiawhia mo mai le whenga intuai. O le lau salamo e se lau whasu ma tolu. O whaitauina le whaupoe 5 e le whaupoe 6. Lau salamo e se lau whasu ma tolu. O le whaupoe 5 i lona whaupoe 6. Whawhonga mai ia whionga pa ia le tua. O te manatu i aso ana mua. O te manatu natu i mea umana e whaia. O te mawhauwhau i ngā luenga au. O te whaalolo u 5 i a te oi. O te mana o lava i a te oi. Papei o senu unau mati. Ia whamanuia me le tua le tātou whaitau mwhalonglonga i ana whiong pa ia. Tumau i a te ia lona vi inga nei se i o le whawavau. Amen.
Ia maalia ia te oe upo alo mutu. E li elo papa ma le na te tongi o laina. O se upu tātou te mawhauwhau, whātasi iai. Se au whale anganga. Mō le mawhitanga i le ne fiafi, le suafa o le tamā, le alu, bale ngā pa i. Amene. Whaonga ina e whai mamatua le whai upo e lima o le. Salamu e salau whasu tolu, e le whai te wina. O te manatu i aso ana mua, o te manatu natu i mea umana e whaia, o te mawhauwhau i ngā ruenga au au. Au tua se mawhauwhaunga mo i tātou le nea fiafi, manatua, remembering, manatua. O le malosi wha le mawhauwhau, e manatua ai mea o le tuanai. O se mea lofa tā ua lava lea mai le atua. Memories. Pei se ata wha solo i le mawhauwhau pe atoa manatu. I mea na tutupu i aso ua mawai. A se awa noa tā ua fui lea tātou te toi mata mata ai masa afi. Le soifua o e pele i o tātou loto. Aua le toe waaia i leo langa nei. Tātou te manatu natu i o lātou fōlinga. O lātou wanga, ma lātou ngā ruenga. Tātou te manatua a lātou upu, e meise o a lātou wa o onga. O le manatua, o se mea lofa e matua tā ua mai le atua. Nei e fiafia se awanoa fo i lea tātou te manatu natu ai le lofa mo le anga le leo le atua na pupula mai i le soifua. O le tina i anto i lalu. O le lofa mo le anga le leo le atua na whaalia i lona soifua i tonu o lona ainga. Le tausinga o lana whanau. E meise o lana tautua i le kalesi. Leo whaafonga le au fia. I le whelanu lanu ai ma le mātango fie mōri mau o le neiti nā. E masalo fui e tele ase vaenga tā ua o le soifua o le tinale. E le i mōri mau ina e le le fiafi. O lona soifua ngā lue i te tonu o le kalesia. Le tele se taimi na mama futa e maritina pe ona maua ele mori maule. Faletua ia sina. Masalo le tamama lo ya mafi ro apu malon faletua ia nele. Faife au ia sa lava la lanto mafutanga o ngā lue ai. Peitai talo ona mata unu mai tonu o ninga ruenga. Whalongo ina pea i tala tu utalinga. Whaamatala mai ele au mātutua. Toi toa i titi ale au mātutua leo loo. Soifua le tengile ni. Aola tau ia sa mōli mau. Ile soifua ngā lue. Male soifua tautua. O toi lalo i tonu o le kalesi. La tau te manatua. Lona soifua atiae ma le soifua fina finau. Tau mawhainga o le ringa ruenga. I lea matanga o le urotu ni. Sa whamaupopoina ma whaavaina nei a inga toa i titi. Mai lava i lea matanga. E le iai le loto alu ni. Whanua le ni o le mea na ngalua ina muli muli. E sa tau mawhaia i lunga i le maota. Hionga ia pesta. Whamaumaunga wa umaua. Tasi le tina sa i longa lona tula i mai. Le uta ua e le tua i asina. Nisi fo i o tina. Ma le toa tele o le au mātutua o le ta ua o lātou suafa. I longa lātou ngā ruenga. I le tau mawhainga o le ni ngā ruenga. Lea wa ai e whanau o le kalesia ma le nu. Nei aso. Ua maua popo o ngā ruenga.
Ua mautu, lona i tū i whafu. Mau ola, i ngā ruenga leni. Te fia whaalongo pēa e whaamatala e leo mātutu o leo lotu. Tau i vinga tele sa whea ngai, mai lāntou, e maise i lāntou, o mua atu. I le tau mawhainga o le ni ngā ruenga. E mana tua lātou ngā ruenga. Tātou te leo maila e whainiwi inga o Toilalo. Le whaoa e le tangata le vi inga o le atu. E tātou te vi ia ma whaafetaia le atua ona o lona alofa. Ma lona anga le lei. Na ala mai i lana au auna lea. Tātou sa afi whaatasi ai ma le whaisalama. O te manatu i aso ana mua. O te manatu natu i mea uma na e whaia. O te mawhau i ngā ruenga au au. Tau ina o mariso i fua o ngā rati nā lea. Mō o tau le whanau. A inga whapea foi tātou uma o mōri mauina le nei aso. E manatua oe i au ngā ruenga le lei. E manatua oe e lau a inga o au wō a au mea mamae. Male i kāle si. Sili ai. Ona manatua oe e le ngalo i loa tu. Ono o Yesu. Amen. Nā tātou pai u i le pese o saunia.
le wha i usa ninga le mori atu le wha maloma le whaafitai. Ia a inga na lua, e poi o mai maasani, te nane hui tātu i kalesia mo tātu nu. Malo si mai, wa ia sa ninga whale a inga o tātu tina. Na tātu whai ule talo. Wai ule nei sa ninga le tama ae la ngona pero mātu loto wha mao lalo i o luma. Whai ule a toa, ia wha a toa ina le mana o lau fiu. Ia o mai pele soifua le mātu tina. Po i mātou mo le mātou wola wha au wai lunga o nei lau ele. E tūmo mai o mātou lunga malunga o lau whanau umai le lalolangi. Le manuia, le file, mu ma le lofa tū noa oe le atua le tamā le alo ma le nganga sā. Le i o i le whaavavau lava. Amene. Faamausili malie e moni e tuele ngang o Faamalo mo Faafitai tu sai o tato kai ngalo tu le nei afiafi ile family service o tape nanga fale ainga e le faititia le biinga o le tua o na rona anga le mai o ma fai ona taulau o le whamoimoe. O whonga whauro o maru le matalasi. Ia, ma le mātango fie, whano rongo i le mori mau o le tina ia Toilalo. Iana ngā ruenga sa whatino i tausinga o le ainga, ma le whanau e whapea po le tautua le nono soifua tu vai o ane tua ma lono fina ngalo. O lea ua lau i ula e pou i toa le whamomoe le nea piak. E a watu fo i vai maru i puenga. Pe ia maulunga o le kare sia o sunga le whapengainga, ma le kare sia, ma le pes. Se a fo i se sa autou mātau mai. I le wa bela whala ma uapi le uri. Tele voice taimi o wha awa ngase o tō maru o no tau tataringa o le tau pai whamae, a le lei mo le mau. A maro whaafitai le tulanga lo tō on sai ma le langa pale. Iai le whamonoi. Soi fua lawa i o le tangata. Soi fua lawa mo le tua. O rona maniu foi. Maniu lawa mo le tua ma ona vi inga. A wā whai tātou te whioti. Tātou te whioti mo le tua. Te a whai foi tātou te ola. Tātou te ola mo le tua. Pe ola pe oti tātou. Ta ngata la mo le tua tātou. O vi inga umo le tua. No soi fua malo maliu. Ho i atu i le tua. Ea o whaatari mai no na no fuari. E ala alo tō o nanga o tātou. Mai mo ina mo tō sila le matango fio le nei afi o na taula inga. Ia whailema vi inga silio le tua awane e tātou. Ai, e le manatu, ea ua, a marofa tai, a le ua sāu nia e le, ainga na lua ia le, tamotanga mama, ea ua koe ruto, whaasiri ngā marosi le nea piaki, le arofa atu e nofo ai olo, tai awa enga, tātou toi a mata foi le iwa. Eo le, Silanga lea me wha mori a tuai wha te tele pa ia tātou e kalesia nei no i mata o paula. Ea, a maro wha tai. Ua, a maro sau noa o ala i vau. Vaiane au pa ia le poi pale o Salvalas. Le lawa ua paule tanoa ua le lea fiafi ma sau ni ngā mata o tātou tina. E pole a whiama foi a Fortino. Ane su mai sao se yuri ma lai tu o le ainga. Le foi wo o le tanoa i upu foi e whaafitai ngā luenga
ia sa fitai tu mai ai suma tai no na wa ia le foi wo le mamalu le kalesia e mai se sa pa inga wa fia nei sa ni nga mata tatu na peleo se matu tala la tanga lo tu silava la fionga mo lai bau ia wa ia sa ni nga tatu na le foi wa fa lo mo tu nei tu le kalesia tu sai foi mal fa lo ia stai me un tatu to si fa lea se matu fa pa ia tu lea ia mo ia tele le fias Nana air, la ula what's a fair, low pale wa avese, ole lo fai ngata, tale mana tia oitina, tu ua lo ahinga ai mafuta tu tama, ai ui la vai there, o te ono sai ai pea, o te langi lele pese, mo oitina la pele, e tangi ele patu tangi ai le nganga, malingi loi mata, lo omisia o e mama. Toi fa long atu ai mai mau le mafutanga ua moa tu nana ua misia o e leva ai lepa i mai o li mai fa ama fana fana mai a o mai e te talo ina ia o mai Se a tai fa a solo mai le ma fa